사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. Dios Padre que nos amas, te damos gracias. 이 많은 사람 중에 주님께서 우리를 택해 주시고 거룩한 주님의 보혈로 거듭나게 도와주셨습니다. De todas las personas de este mundo nos has escogido y nos has salvado con tu sangre preciosa. 이 땅에 살면서 영원한 나라를 소망하며 그리고 보이지 않는 하나님을 이 보이는 곳에서 섬기며 살아갑니다. Mientras vivimos en este mundo, vivimos sirviéndote a ti, a Dios, quien eres invisible ante nuestros ojos. 이 시간 주님께서 우리 눈앞에 보이지 않지만 이 시간 우리들과 함께 가심을 믿습니다. Aunque no te vemos con nuestros ojos, sabemos, Señor, que tú estás con nosotros. 우리 중에 상을 당하신 분, 그 다음에 질병으로 고생하시는 분 많습니다. 특별히 위로해 주십시오. Hay muchos de los hermanos que han pasado por enfermedades y están pasando y también por fallecimiento de familiares. Te pedimos que los consueles y los acompañes más. 그리고 교회의 기도와 전도를 통해 많은 영혼이 거듭나게 역사하심을 정말 감사합니다. Y te damos gracias, Señor, porque por medio de la participación y oración de todos los hermanos, muchas personas han recibido la salvación. 모든 영광은 주님께 있사옵니다. Y solamente te glorificamos a ti, Señor. 이 시간 영어 집회에도 함께 해주시고 귀한 은혜로 예배해 주십시오. En esta misma hora también acompaña al estudio que se está dando en inglés y acompáñalos y tómalos como 시종을 valiosos. 하나님의 거룩한 말씀과 은혜에 올립니다. Y que tu gracia nos acompañe a todos en esta hora. 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Dándote gracias, oramos en el nombre del Señor Jesucristo. 아멘. Amén. 자, 사사기 11장 한번 보시겠습니다. Vamos a buscar el libro de Jueces, capítulo 11. 사사기 11장 Libro de Jueces, capítulo 11. 사사기 11장 1절에서 3절. Jueces, capítulo 11, del versículo 1 al 3. 자, 11장 1절에 3절까지 같이 읽어보겠습니다. Jueces 11, del versículo 1 al 3, leemos juntos. 길라앗 Este 사람 galadita era 큰용사 esforzado y 입다는 valeroso, 기생이 era hijo de una 길라앗에게서 mujer 낳은 ramera, 아들이었고 y el padre de 길라앗의 Jefté 아내도 era Galaad. 아들들을 낳았더라. Pero la 아내의 mujer de 아들들이 Galaad le dio 자라매 hijos, 입다를 los cuales cuando 쫓아내며 crecieron 그에게 이르되 echaron 너는 fuera a 다른 Jefté 여인의 diciéndole, 자식이니 no 우리 heredarás 아버지 en la casa de 기업을 nuestro 잊지 padre, 못하리라 porque eres 한지라. hijo de otra 이 mujer. 입다가 그 Huyó pues 형제를 Jefté de sus 피하여 hermanos y 독당에 habitó en la 거하매 tierra de Tob. 잡류가 Y se 그에게서 juntaron con el hombres 모여와서 ociosos, 그와 los cuales 함께 salían con él. 출입하였더라. 뒤에 30절, 31절. Versículos 30 y 31. 31절 30 y 31. 같이 읽겠습니다. Leemos juntos. 그가 Y Jefté 여호와께 hizo voto 소가에 a 가로되 Jehová 주께서 diciendo, 과연 si 암몬 entregares a 자손을 los 내 손에 amonitas en mis 붙이시며 manos, 내가 cualquiera 암몬 que saliere de las 자손에게서 puertas de mi 평안히 casa a 돌아올 때 recibirme, 누구든지 cuando regrese 내 victorioso 진문에서 de los 나와서 amonitas será 나를 de Jehová 영접하는 그는 y lo ofreceré 여호와께 en 돌릴 holocausto. 것이니 내가 그를 번제로 드리겠나이다 하니라. 그 뒤에 34절에서 36절. Luego del versículo 34 al 36. 입다가 Entonces 미스바에 volvió Jefté a 돌아와 자기 Mizpa, a 집에 su 이를 casa, y 때 aquí 그 su 딸이 hija, que 소구를 salía a 잡고 recibirle con 춤추며 panderos 나와서 y danzas, 영접하니 y 이는 ella era 그의 sola, su 문안동네라. hija única. 입다가 No 이를 tenía 보고 fuera de 자기 ella 옷을 hijo 찢으며 ni 가로되 hija. Y 슬프다 cuando 내 él la vio, 딸이여 rompió sus 너는 나로 vestidos 참담케 한 diciendo, 자여 ay, 너는 hija 나를 괴롭게 mía, en 하는 자 verdad me has 중에 abatido, 하나이로다. y tú 내가 misma has 여호와를 venido a ser 향하여 causa de mi 입을 dolor, 열었으니 porque le he dado 능히 palabra a 돌이키지 Jehová 못하리로다. y no 딸이 podré 그에게 이르되 retractarme. 나의 Ella entonces 아버지여 le 아버지께서 respondió, Padre 여호와를 mío, 향하여 si le has dado 입을 palabra a 여셨으니 Jehová, 아버지 haz de 위에서 mí 낸 conforme a lo que 말씀대로 내게 prometiste, 행하소서. ya que Jehová ha 이는 hecho 여호와께서 venganza en tus 아버지를 enemigos, 위하여 los 아버지의 대적 hijos de 암몬 Amón. 자손에게 원수를 갚으셨습니다. 새로 나오신 분들이 좀 있는데 사실은 구원받고 나서 드려야 될 말씀을 오늘 준비해야 되는데 아직 제가 그거는 못했습니다. Sé que muchos recibieron la salvación recientemente y por eso tenía que haber dado la predicación hoy de la vida cristiana, pero hoy no pude preparar ese tema.
그러니까 오늘 말씀이 조금 어려울 수는 있습니다. Quizás sea difícil de entender para algunos, por 근데 eso. 거듭난 사람은 이거 이해할 수 있을 거예요. Pero sé que todos los que han nacido de nuevo van a poder entender esta palabra. 성경을 배우는 여러 가지 방법이 있는데 그 중에 하나가 이제 인물을 배우는 겁니다. Hay muchas maneras de aprender la Biblia. Uno es aprendiendo los personajes de la Biblia. 그 성령의 감동을 했기 때문에 이 인물을 통해 하나님 중요한 교훈을 우리에게 주시고자 하는 겁니다. Como la Biblia fue escrita por inspiración del Espíritu Santo, por medio de todos de los personajes de la Biblia nos da una enseñanza. 자, 입다는 아마 별로 잘 듣고 또 생각하지 않은 인물일 수 있습니다, 여러분들. Quizás Jefté es alguien que no han oído mucho y quizás nunca lo han escuchado, algunos quizás. 혹시 입다 많이 생각해 보셨나요? ¿Alguna 들어보셨나요? vez escucharon o pensaron acerca de la vida de Jefté? No? 아, 그래요. 처음 들으시는 분들 계실 텐데. Sé que algunos es nuevo escuchar este nombre. 자, 여기 보면 입다라는 사람은 인생이 참 기구한 사람이었습니다. Se puede ver que la vida de este hombre no fue para digamos, una buena vida. 왜냐하면 여기 1절에 보시면 Si ven en el primer versículo, 길르앗 사람 큰 형사 입다는 기생이 길르앗에게서 낳은 아들이었고 dice Jefté Galadita era esforzado y valeroso, en el versículo 1, era hijo de una mujer ramera. 그러니까 힘과 용기는 있었습니다. 근데 엄마가 기생이었습니다. Era un hombre esforzado y valiente, valeroso, pero su madre era una ramera. 그래서 어릴 때부터 배척과 멸시를 받다가 결국 이 동네 사람들에게서까지 멸시를 받다가 동네에서 쫓겨났습니다. Era un hombre que de niño siempre lo menospreciaban, lo maltrataban, y al fin y al cabo de donde él vivía lo sacaron de ahí. 자, 엄마가 기생이라고 했으니까 당시의 분위기를 보면 얼마나 천대를 받았겠습니까? Imaginen, ¿no? En ese tiempo, tener una madre que era ramera, qué miserable era la vida de tener siendo hijo de una ramera. 그런데 하나님이 이 기생의 아들 딱 택합니다. Pero Dios escoge a este hombre que es hijo de una ramera 그리고 하나님의 전쟁에 이 사람을 쓰시는 거예요. y utiliza en la guerra de Dios a este hombre. 자, 그는 왜 이렇게 하나님께 택함을 받고 또 귀하게 쓰임이 되었을까? 그걸 Porque 한번 생각해 보려고 vamos a 합니다. pensar de por qué Dios escogió a este hombre y lo usó. 자, 그리고 또 하나는 뒤에 보시면 암몬과의 전쟁 시에 이스라엘이 아주 위험한 지경이 되었습니다. 다 Luego en 죽게 los 생겼습니다. versículos que siguen, Israel tiene guerra contra los amonitas y está casi a punto de perder porque eran débiles a comparación de los 그래서 amonitas. 자기가 하나님께 절박한 기도를 합니다. Por eso él está en una situación crítica y le pide al Señor y ora a Dios. 정말 우리 백성들이 다 죽게 생겼습니다. Y le dice, Señor, todo mi pueblo se va a morir por esta guerra. 그래서 자기가 정말 이 전쟁은 꼭 이겨야 됩니다. 이제 이렇게 얘기를 합니다. Y él dice, tenemos que ganar esta guerra nosotros y le pide a Dios. 그래서 하나님께 딱 얘기를 하는데 차라리 우리 집안 식구 누구 한 명이 죽더라도 정말 우리 백성들이 다 살아나면 좋겠습니다. 이런 소원을 해버리는 거예요. Él tenía en su corazón y hizo voto a Dios diciendo que aunque saliera de su casa un familiar de él, iba a entregar la vida a esa familia para salvar al pueblo. 그 소원을 하고 나서 실제 하나님이 승리하게 해주십니다. Hizo ese voto y Dios ¿qué hizo? Hizo ganar la guerra. 그런데 그 소원할 때 누가 나타나느냐? 딸이 나타났어요. Pero cuando él hizo el voto, ¿quién fue la primera persona que salió de la casa? Su hija. 근데 참 놀라운 거는 그 딸이 그 말에 순종하면서 죽습니다. Algo más asombroso es la hija, que al escuchar esa palabra, ella obedeció a su padre. 그래서 저는 성경 처음에 이거 읽을 때 이해가 안 가는 거예요. Al principio cuando leí yo esta historia no entendía. 왜 이런 끔찍한 일을 성경이 기록해놨을까? ¿Cómo una historia tan cruel de padre e hija Dios 너무 escribió 슬프고 이해가 안 acerca 가는 de esto? 얘기입니다. Porque es algo que da mucha tristeza. 아버지가 자기 자식을 죽이는 거잖아요. Porque el padre está matando a su hija. 그 많은 백성을 위한 그 명목이 있지만 A cambio de que vencieran esa guerra y salvar al pueblo. 근데 하나님이 이 스토리를 기록한 건 우리에게 중요한 교훈이 있기 때문에 기록을 해준 Pero 겁니다. esta historia Dios nos ha escrito porque tiene una enseñanza muy importante para nosotros. 그걸 한번 생각해 보겠습니다. Vamos a pensar de eso. 자, 먼저 입다라는 사람이 나타나게 된 배경이 있습니다. 당시에 이스라엘. Hay un panorama, un ambiente cuando aparece este hombre Jefté. 아시는 대로 사사 시대는 사사들이 하나님의 뜻을 전하면서 민족들을 세우고 구원시켰습니다. Sabemos que en el tiempo de los jueces, Dios escogía a los jueces para rescatar al pueblo de Israel de las naciones 그래서 enemigas. 사사가 있을 때는 이스라엘 백성들이 부흥하다가 사사가 딱 죽고 나면 그때부터 백성들이 다시 우상을 섬기게 됩니다. Por eso, cuando estaban los jueces en el pueblo de Israel y gobernaba el juez, ahí es cuando florecía el pueblo de Israel, pero cuando moría el juez, ellos empezaban a adorar a otros dioses. 그 앞에 10장 5절 한번 보시죠. Vamos a ver el capítulo anterior, capítulo 10, versículo 5. 10장 5절. Capítulo 10, versículo 5. 야일이 죽음에 가문에 장사되었더라.
Y murió Jair y fue sepultado en Camón. 이 야일이라는 사람이 당시에 사사로서 이스라엘 백성을 지켰던 사람인데 죽어버린 겁니다. Jair era en ese tiempo uno de los jueces que gobernaba sobre Israel y murió. 7절. Versículo 7. 이스라엘 자손이 다시 여호와의 목전에 악을 행하여. Y se encendió la ira de Jehová contra Israel. 자, 다시 악을 행하기 시작합니다. ¿Qué hicieron ellos? Volvieron a cometer pecados ante Dios. 그 원인이 뭐냐? 야일이라는 사람이 죽었기 때문인 거야. ¿Cuál fue la causa? Después de la muerte de este juez que era Jair. 그러면서 이제 7 우상들을 섬기기 시작합니다. 이전 때보다 훨씬 많은, 제일 많은 우상을 섬기게 됩니다. En el versículo 6 menciona que volvieron a hacer lo malo y ¿qué empiezan a hacer? Empiezan a adorar a los ídolos de ese tiempo. 바알들과 아스타렛과 아람의 신들과 7 시돈의 신들과 모압의 신들과 암몬 자손의 신들, 블레스 사람의 신들, 즉 7 종류의 신들을 섬기면서 우상 속으로 빠져들어갑니다. Empezaron a caer en la idolatría sirviendo a los Baales, a Astarot, a los dioses de Siria, a los dioses de Sidón, a los dioses de Moab, a los dioses de los hijos de Amón y a los dioses de los filisteos. 자, 이것은 우리에게 중요한 교훈이 됩니다. Esto nos da una enseñanza a nosotros. 자, 가정에도 그렇고 어떤 모임에도 그렇습니다. 영적인 리더라는 사람이 딱 있어요. 뭐 직분이 아니고 그 하나님 앞에 그런 게 있다는 겁니다. Que ya sea en la familia o en una comunión, en un grupo, en la iglesia, siempre hay líderes espirituales que son más fuertes que otros. 그래서 그 기둥 같은 사람이 딱 무너지면 어떡하냐? 나머지는 급속하게 타락해 버리는 겁니다. ¿Qué pasa que una persona que lleva ese rol, digamos, de columna espiritual de ese grupo de la familia cae espiritualmente? Todos van a caer 예를 juntos. 들면 한 가정에서 아버지가 신앙생활을 잘했습니다. Supongamos que una familia de padres es el que lleva la mejor vida cristiana. 그런데 이 아버지가 이단적인 가르침에 빠져서 엉뚱하게 다 빠져버리는 겁니다. 그럼 자녀와 가족들이 순식간에 다 엉뚱하게 Y 돼버립니다. este padre empieza a caer en falsas doctrinas y eso influye a toda la familia, entonces todos los hijos caen en esa falsa doctrina. 자, 어떤 가정이 한 엄마가 영적으로 기둥이었습니다. Supongamos que en otra familia la madre era la que tenía esa fuerza en la fe. 근데 엄마가 신앙이 탁 무너지면 어떻게 하냐? 그 나머지 가족들도 거기가 급속하게 무너집니다. ¿Qué pasa cuando se derrumba la fe de la madre? Se derrumba la fe de todo lo que lo rodea. 전부 다 세상적이 되고 육신을 따라가게 되고 자기 육체의 소욕을 따라 세상 사람들처럼 살아가게 되는 거예요. Entonces va a seguir a la carne, al mundo, va a seguir a los deseos de la carne como la gente del mundo. 그래서 한 사람이 하나님께 딱 택함을 받아서 그 사람이 기둥 같은 사람인 겁니다. Cuando 집안에서. una persona recibe la salvación y es escogido de Dios, esa persona llega a ser la columna ahora de toda su familia. 그래서 먼저 하나님께 택함 받아서 책임감을 가져야 되는 거예요. Por eso la persona que primero recibe la salvación de esa familia tiene que tener una gran responsabilidad por su familia. 교회에서 직분을 받은 사람도 마찬가지인 겁니다. Lo mismo cuando a uno se le da el cargo de un ministerio. 그래서 자기가 영적으로 책임감을 가지고 자기가 무너지게 했는데 다른 사람이 엄청난 영향을 끼친다는 것을 Porque 생각해야 si 됩니다. uno tiene ese cargo, pero sin embargo uno cae en la fe, todos los que lo rodean también pueden caer. 여기 사사가 무너지니까 순식간에 많은 사람이 우상으로 딱 떨어지게 Aquí 됐습니다. pueden ver que murió este juez y todos empezaron a caer en la idolatría. 이때 백성들이 하나님께 부르짖습니다. 이제. Ahí entonces empieza a clamar el pueblo a Dios. 그 자기들이 하나님 앞에 대적에게 팔리게 됐습니다. ¿Por qué? Estaban siendo llevados cautivos. 자, 그 뒤에 10절. Luego en el versículo 10. 이스라엘 자손이 여호와께 부르짖어 가로되 우리가 우리 하나님을 버리고 바알들을 섬김으로 주께 범죄하였나이다. Entonces los hijos de Israel clamaron a Jehová diciendo, nosotros hemos pecado contra ti, porque hemos dejado a nuestro Dios y servido a los Baales. 자, 하나님께 우리가 하나님을 버리고 바알들을 섬겼습니다. Clamaron a Dios diciendo, nosotros hemos pecado contra ti porque servimos a los Baales y 그래서 no a 자기들이 ti. 철저하게 뉘우치게 됩니다. 이 Ellos 사람들이. por eso de verdad se arrepienten ante Dios. 그 사사기를 읽어보면 항상 넘어졌다가 또 받아주고 넘어졌다가 또 이게 계속 반복되는 거예요. Si leen todo el libro de jueces, continuamente surge la historia de que caen en la fe y luego Dios lo vuelve a levantar. 다는 겁니다. 그 사람이 돌아오기만 Y 하면. con esto uno toma la enseñanza de que Dios, a toda la persona que recibe la salvación, cuando cae, Dios le llena la misericordia y lo vuelve a levantar. 그래서 한번 거듭난 사람은 절대로 영원히 하나님과 이별되고 멀어지는 일은 없는 겁니다. Por eso una persona que recibe la salvación, aunque caiga en la fe, sin embargo no se pierde para siempre, sino que Dios lo vuelve a levantar. 내가 설령 죄를 짓고 세상에 넘어질지라도 하나님께 징계는 받았지만 그 사람은 영원히 버리는 건 아닙니다. 그 인자하심은 영원히 함께하는 겁니다. La persona que recibe la salvación, supongamos que peca y vuelve al mundo como el pueblo de Israel.
Dios obviamente castigo le va a dar disciplina, pero sin embargo no lo va a abandonar para siempre porque su misericordia es para 그 siempre. 이런 건 뭐냐면 한 번 거듭나면 그 사람 구원은 영원하다는 게 그림자가 되는 거예요. En otras palabras, ¿qué significa esto? Que una vez que uno es escogido de Dios recibe la salvación es para 근데 siempre. 이제 하나님이 이스라엘 백성을 다시 살려줘야 되겠는데 누구를 쓰냐? 그래서 사람을 쓰기 시작합니다. Dios entonces ahora tiene que volver a recuperar la fe del pueblo de Israel y utiliza a un hombre. 그래서 하나님은 지금 세상에서 하나님의 일을 대행할 사람을 계속 찾고 계신 거예요. Por eso Dios continuamente está buscando hombres en la fe para ser útil para su obra. 우리 교회도 그렇습니다. 누군가 하나님께 저 사람이 거듭나고 택함 받고 나면 열심히 주님에 있으면 하나님 그 사람 탁 쓰는 일이 생깁니다. Por eso uno cuando recibe la salvación y está en la iglesia y sigue la vida cristiana, llega un tiempo que Dios utiliza a esa persona. 그래서 찾다가 누구 찾아요? 입다라는 사람을 하나님 탁 찾아낸 겁니다. Y fue en busca de esos hombres de la fe y termina encontrando a Jefté. 이 교회 일도 그렇습니다. Lo mismo ocurre con las cosas de la iglesia. 하나님은 누군가를 써서 하야 되려고 하는데 하나님 찾는 거예요. 누군가를. Dios siempre quiere seguir su obra y está en busca de esas personas para que hagan su obra. 그래서 그 사람이 딱 준비가 되면 하나님이 그 사람을 불러서 하나님 일에 딱 Y 동참시킵니다. cuando esa persona está preparada, Dios es quien lo utiliza para que participe en su obra. 자, 여기 보면 이제 그래서 입다라는 사람을 하나님 찾아내서 이제 11장에 등장하게 되는 거예요. Por eso Dios busca a este Jefté, lo encuentra y aparece en el capítulo 11. 자, 11장 1절. Capítulo 11, versículo 1. 길르앗 사람 큰 용사 입다는 기생이 길르앗에게서 낳은 아들이었고 Jefté Galadita era esforzado y valeroso, era hijo de una ramera, mujer ramera, y el padre de Jefté era Galad. 이게 제일 비천한 사람이 기생의 출신입니다. 첩의 아들이 있는데 첩의 아들보다 더 밑인 거예요. Tenía una mujer aparte, este Galad, pero a la vez tenía esta mujer ramera que estaba en lo más inferior sobre la mujer. 그러니까 동네에 나가면 그러잖아요. 아, 저 기생아들 온다 이러고 돌아다녔던 겁니다. Por eso cuando este Jefté andaba por el pueblo, la gente lo señalaba, es el hijo de la ramera. 그 어릴 때부터 멸시를 받아요. 동네 사람이 다 알고 소문이 났습니다. Toda la gente del pueblo conocía quién era él, por eso lo menospreciaban, lo señalaban. 자, 그런데 이제 2절에 Y luego en el versículo 2. 길르앗의 아내도 아들들을 낳았더라. 아내의 아들들이 자라매 입다를 쫓아내며 Pero la mujer de Galá le dio hijos, los cuales cuando crecieron echaron fuera a Jefté. 여기 보면 쫓아냈다. 이게 뭐냐면 그냥 단순하게 쫓아낸 게 아니고요. 폭력을 행사하면서 그냥 쫓아버린 겁니다. No es que solamente los echaron, los sacaron de la casa, sino que utilizaron, digamos, puño, lo golpearon y así lo sacaron 아마 afuera. 분명히 길르앗이 아버지가 돌아가셨을 때일 겁니다. Estoy seguro que era un tiempo en que su padre, Galá, ya había fallecido. 그러니까 이제 재산 문제 때문에 너 나가라. 너 있으면 안 된다 하고 폭력을 행사해 쫓아내버린 ¿Por 거예요. qué? Porque estaba en cuestión ahora la herencia de su padre, quién heredaba tal cosa, por eso lo quisieron echar a este. 그에게 이르되 너는 다른 여인의 자식이니 우리 아버지 집 기업을 잊지 못하리라 한지라. Y le dijeron, no heredarás en la casa de nuestro padre porque eres hijo de otra mujer. 이게 얼마나 기분이 어땠을까요? ¿Cómo se habrá sentido él cuando escuchó esto? 아버지도 죽고 Padre no está allá, 그 사람들이 자기를 폭력을 행사해서 쫓아내버리는 겁니다. la gente lo golpea hasta echarlo. 그리고 동네 사람들까지 다 쫓아냈어요. Y hasta la gente del pueblo lo echaron de 그 ahí. 뒤에 7절 한번 보시죠. Luego vemos en el versículo 7. 입다가 길르앗 장로들에게 이르되 너희가 전에 나를 미워하여 내 아버지 집에서 쫓아내지 아니하였느냐. Jefté respondió a los ancianos de Galad, ¿no me aborreciste vosotros si me echaste de la casa de mi padre? 그래 길르앗 장로들까지 미워해서 쫓아냈습니다. Hasta los ancianos de ese pueblo lo echaron de ahí. 그게 아마 이랬을 것 같아요. 이 사람이 쫓겨나는 건 너무 억울합니다. 장로님도 한 번 주세요. 판단해 주십시오. 막 그랬을 겁니다. Seguramente este Jefté también fue en busca de estos ancianos para pedirle ayuda porque todo el pueblo lo quería echar de ahí. 그래서 아마 시끄러웠을 것 같아요. Seguramente hubo un caos para querer echar a este hombre. 그때 장로님들이 다 본 겁니다. Ahí los ancianos también lo vieron. 뭐라 그랬을까요? 같이 쫓아낸 건 ¿Y 미워해가지고. qué le hicieron? Lo aborrecieron y también lo echaron junto con 아, el pueblo. 동네 시끄럽구만, 동네 시끄럽구만. Los ancianos decían, ay, aquí hay mucho caos, hay mucho 이 ruido. 첩의 자식이니 문제를 자꾸 이렇게 동네 부끄럽다고 쫓아내버려. Este es un hijo de una ramera y da vergüenza al pueblo, vamos a echarlo del pueblo. 그 여기 보면 나를 미워하여 내 아버지 집에서 쫓아내지 않았느냐. Por eso él aquí está diciendo que porque me aborreciste me echaste de la casa de mi padre. 자기 식구들한테 배척당하죠. 자기 동네 모든 사람이 자기를 다 미워하고 쫓아냈습니다. Fue rechazado por sus hermanas, hermanastros de la familia, aún del pueblo también lo echaron de ahí. 가장 이때의 서름과 배척함을 당한 사람이라면 그 입다라는 사람일 겁니다. Jefté era la persona que mayor maltrato y también mayor dolor ha sufrido en ese tiempo. 그리고 이 입다라는 사람은 구원을 받은 사람입니다. 히브리서 11장에 올라와 있어요.
Y este Jefté es un hombre salvo porque menciona en el libro de Hebreos capítulo 11 de los hombres de la fe. 마음이 가장 낮은 어느 시점에서 정말 낮은 시점에서 하나님을 만나게 되고 구원을 얻었을 겁니다. Seguramente en el tiempo cuando más estaba sufriendo y estaba en dolor fue cuando de verdad Dios lo salvó y recibió la salvación y ahí fue útil para la obra. 그리고 이제 친구들이 누가 오냐? 동일한 친구들이 이제 자기에게 모여듭니다. Y luego gente que estaba en la misma situación que él se le acercan a él. 3절. Versículo 3. 이에 입다가 그 형제를 피하여 돕당에 거하매 잡류가 그에게로 모여와서 그와 함께 출입하였더라. Huyó pues Jefté y sus hermanos y habitó en la tierra de Tob y se juntaron con él hombres ociosos los cuales salían con él. 자, 도망갔습니다. Él entonces huyó. 근데 잡류가 그에게로 모여온 겁니다. Pero hombres ociosos se acercaron a él, se juntaron a él. 자, 이게 잡류라는 게 누굴까요? ¿Quiénes serán estos hombres ociosos? 그 직장 못 구하고 돌아다니는 사람들이에요. Gente que no tenían trabajo y andaban en la calle. 그러니까 길거리 막 배회하는 사람들입니다. Gente que vivían en la calle, que estaban ahí. 여기 길거리 배회하는 사람도 있죠. Uno ve gente hoy en día aquí en la calle también que no tiene trabajo, ¿no? 모여서 사실은 배척당하고 사회에서 서름당하는 그런 Son 사람들이었습니다. gente que era rechazada por la sociedad y por eso andaban entre ellos. 자, 그와 함께 출입하였더라. 그에게로 온 겁니다. 그러니까 이 입다가 그 사람에게 한 게 그 사람들이 입다에게 모여들어온 거예요. Entonces, ¿qué hizo? Huyó Jefté y habitó en esa tierra y no fue Jefté que se fue hacia ellos, sino que ellos se juntaron a Jefté. 분명히 입다가 뭔가 다른 게 있었을 겁니다. Porque seguramente vieron algo especial, diferente en Jefté. 우리가 여기서 한번 생각합시다. 이 상황은 너무나 어려운 겁니다. O sea, imaginemos la situación, era una situación difícil para él. 그 잡녀들과 어울리면서 분명히 타락의 길을 갈 수 있었습니다. Juntándose con estos hombres ociosos podía haber ido a la destrucción, siendo llevados por ellos. 술을 먹고 여자를 즐기면서 그렇게 타락할 수도 있었던 거예요. Podía haber caído en el alcohol, en la mujer también. 그런데 이 환경 Con otros. 그게 소문이 난 거예요. Ese era lo que la gente supo de él. 야, 쟤는 잡녀들하고 사귀는데 뭔가 다르다. Ah, él anda con hombres ociosos, pero es diferente a otros. 그 잡녀들을 리드해가지고 싸움도 하는데 보니까 그 싸움도 다 이기네. Y él, sin embargo, lucha y él gana todas las luchas. 분명히 이방인들을 싸워가지고 거기서 약품을 얻어내고 했을 겁니다. Seguramente también él luchó contra la gente que era gentil. 그래서 이스라엘 장로들이 놀란 겁니다. 야, 쟤는 제가 뭔가 특별한 애다. 이렇게 이제 Entonces los 생각을 한 ancianos 겁니다. de Israel vieron la actitud de este Jefté y dijeron, este es alguien diferente. 자, 여기서 우리 한번 생각해 봅시다. Pensemos aquí. 사람은 환경에 따라 좌우된다. El hombre, 이런 말이 있습니다. hay una frase que dice, ¿no? Que la gente cambia de acuerdo a la situación. 맞는 얘기 같지만 또 성경적으로 하면 맞는 얘기도 아닙니다. Quizás en el mundo parezca que es algo correcto eso, pero bíblicamente es incorrecto. 자, 세상의 사람들은 좋은 교육과 좋은 환경에서 좋은 사람이 나온다. 이렇게 얘기를 합니다. La gente del mundo dice que cuando uno crece en una familia buena, educada y rica, sale un buen hombre. 그런데 하나님 앞에서는 늘 그런 건 아닌 거예요. Pero en Dios es diferente. 자, 하나님 앞에서는 구약의 인물 중에 환경이 어렵고 불우한데 거기서 위대한 사람이 나옵니다. En la Biblia menciona de gente que vivió en una casa muy humilde, sin educación, pero sin embargo salió un gran hombre. 자, 예를 들면은 신약의 사도들이 어떤 출신이었습니까? Por ejemplo, los discípulos de Jesucristo, ellos, ¿de qué familia vinieron? 공부도 한 번도 한 적이 없고 배운 적이 없는 사람들이었습니다. Nunca habían sido enseñados, nunca fueron a las escuelas. 그런 사람들이 하나님께 쓰임받고 정말 위대한 사람이 됐습니다. 하나님 앞에서. Ellos fueron los escogidos de Dios y fueron grandes hombres en la fe. 자, 왜 좋은 조건이 아닌 이런 데서 하나님은 이런 사람을 선택을 할까요? ¿Por qué Dios en gente de situaciones que no son buenas, por qué Dios utiliza y escoge a esos hombres? 하나님이 원하는 것은 정말 낮은 데서 하나님의 높은 데를 올리는 겁니다. ¿Por qué? Porque Dios quiere que la persona esté en lo más humilde para que Dios sea quien lo exalte. 하나님 앞에 나는 큰 사람이다 이러면 싹 낮추고 하나님 앞에 정말 비천한 사람이다. 그런 사람을 높여주시는 거예요. La persona que se crea que esté exaltado, Dios lo va a humillar, pero la persona que de verdad se cree que es humilde, es Dios quien lo va a exaltar. 자, 동일한 환경으로 같이 태어난 사람이 있는데 한 사람은 이렇게 하나님께 쓰임받고 한 사람은 완전히 하나님 앞에 타락한 사람이 또 있었습니다. Hay una historia de dos personas que nacieron en el mismo tiempo y una persona, sin embargo, fue muy humilde y útil para Dios y otro, sin embargo, fue soberbio y cayó en la fe. 그 앞에 8장 31절 한번 보시죠. 다른 Vamos a 사람 ver 보겠습니다. en el capítulo 8 del mismo libro, 8장 31절. capítulo 8, versículo 31. 세겜에 있는 첩도 아들을 낳았으므로 그 이름을 아비멜렉이라 했더라. 이 기드온의 아들입니다. También su concubina que estaba en Siquem le dio un hijo y le puso por nombre Abimelech, que es hijo de Gedeón. 그러니까 얘는 첩의 아들인 이 사람은 첩의 아들이니까 이
입다보다는 훨씬 나은 환경이에요. Este Abimelech, sin embargo, era hijo de una concubina, de su mujer, era no de una ramera, por eso estaba en mejor situación que Jefté. 그러니까 환경으로 얘기하면 입다가 훨씬 열악한 환경이었습니다. O sea, en comparación a la situación, Jefté estaba en peor condición que Abimelech. 그런데 이 아비멜렉은 어떡하냐? 자기가 열등감을 가지고 나머지 형제 70명을 다 죽이는 길로 택합니다. Pero, ¿qué pasa? Este Abimelech se siente como humillado por los hermanos y ¿qué hace? Mata a todos los hermanos para él apoderarse de la heredad de su padre. 9장 5절. Capítulo 9, versículo 9. 9장 5절. Capítulo 9, versículo 5. 오브라에 있는 그 아비의 집으로 가서 여룻바알의 아들 곧 자기 형제 70인을 한반석 위에서 죽였으되 Y viniendo a la casa de su padre en Ofra, mató a sus hermanos, los hijos de Jerobal, 70 varones sobre una misma piedra. 이게 얼마나 잔인하겠습니까? 70인을 자기 손으로 다 죽여버린 거예요. Imaginen lo cruel que fue este hombre que mató a 70 de sus hermanos en una vez. 그래서 이 아비멜렉이 나중에 돌이 위에서 돌이 떨어져서 자기 머리에 맞으면서 죽어버렸습니다. 하나님께 심판받았어요. Abimelech como muere, Dios lo castiga haciendo caer una piedra del cielo y cae sobre su cabeza y muere. 자, 있다는 환경을 이기고 이스라엘 구원하는 쪽으로 쓰임받고 이 사람은 타락을 해서 완전히 하나님과 대적하는 쪽으로 쓰임받았습니다. Jefté, sin embargo, se es humilde aún en una situación que no era buena y Dios lo utilizó como para salvar al pueblo de Israel. Y Abimelech, sin embargo, por su soberbia, Dios luego lo castiga y muere. 자, 우리가 신앙생활을 할 때 환경은 핑계를 댈 수 없다는 걸 우리가 또 생각해야 됩니다. Por eso podemos pensar con esto de que uno cuando lleva la vida cristiana no puede poner pretextos de la situación en que uno está. 어떤 사람은 얘기합니다. 나는 날 때부터 그렇게 태어나서 나는 안 됩니다. 나는 안 됩니다. 이렇게 생각하는 Algunos 거예요. dicen, yo nací así de nacimiento, así soy, por eso no puedo hacer yo eso. 부모가 그렇기 때문에 내가 이렇게 만들어졌습니다. O porque mis padres me crearon así, por eso yo soy así. 내가 신앙생활 잘못하는 것도 뭐 때문에? 환경 때문입니다. Y dice, no estoy llevando bien mi vida cristiana por la situación en que estoy. 지금 내 남편이 문제입니다. O porque tengo problemas con mi marido. 나는 아들 때문에 신앙생활을 못합니다. O porque tengo problemas con mis hijos, no puedo llevar la vida cristiana. 나는 누구 때문에 못합니다. Por tal persona no puedo llevar la vida 그 cristiana. 핑계 못 단다는 거예요. Que uno no tiene por qué dar esa excusa. 환경은 핑계거리가 될 수 없습니다. La situación en que uno está no puede ser causa de llevar la vida 정말 그 cristiana. 사람이 하나님 찾고 있지만 하나님 이길 수 있도록 도와주십니다. Porque si en una situación difícil Dios de verdad busca más de Dios, si la persona busca más de Dios, Dios quien le da la fuerza para sobrellevar eso. 그 고린도 7장에 뭐라 그랬냐면 너희들은 값으로 산 것이 되었으니 사람의 종이 되지 말라 그랬습니다. Por eso en 1 Corintios 7 menciona que por precio fuiste comprados, no seas esclavos del hombre. 사람이 어떤 환경에 들어가니 그것으로 무너지면 안 된다는 것 신앙은. Que no importa en qué situación esté el hombre o la persona que lo rodea, uno no puede caer en la fe por eso. 자, 어머니가 알코올 중독이었습니다. Supongamos que hay una madre que era alcohólica 거기에 두 아들이 있었습니다. y tenía 2 hijos. 근데 하나들은 알코올 중독자가 되고 다른 하나들은 술을 전혀 먹지 않은 의사의 길로 가버린 거예요. Uno se hizo alcohólico como la madre, el otro, sin embargo, nunca tomó alcohol y se hizo un doctor. 그러니까 환경을 핑계댈 수 없는 거예요. Uno no puede poner excusa la situación. 성경에서 아버지가 우상숭배에 빠졌습니다. En la Biblia menciona de padres que cayeron en idolatría. 근데 아들이 그 우상을 따라서 똑같이 섬기고 살았습니다. Pero hay hijos que siguieron la vida del padre y siguieron idolatrando 근데 a sus 하나님은 dioses. 그 아들을 심판했습니다. Y Dios, ¿qué hace? Juzga también a ese hijo. 왜 그러냐? 그 자신 책임이 있는 거예요. ¿Por qué? Porque la responsabilidad está en el hijo también. 근데 아버지가 우상숭배 따라가지 않는 사람들이 나오는데 그 사람들이 하나님께 축복을 받았습니다. Pero aunque hayan padres que habían cometido idolatría, hubo hijos que sin embargo quitaron esos dioses y adoraron a Dios. 그러니까 하나님 앞에서 환경이라는 건 핑계가 안 되는 거예요. Por eso la situación, el ambiente en que uno está no puede ser una excusa. 그래서 사람들이 얘기하면 난 뭐 때문에 신앙생활을 못한다. 뭐 때문에 신앙생활을 못합니다. 그거는 이유가 안 되는 겁니다. Por eso uno a veces dice, yo por esto no puedo llevar la vida cristiana, no, por esto no puedo hacer esto, eso no puede ser excusa para Dios. 자, 그러면 여기서 왜 하나님은 입다라는 사람을 썼을까요? Entonces aquí vamos a cuestionar por qué Dios utiliza a Jefté. 왜 하나님은 입다라는 사람을 택했을까요? ¿Por qué Dios escogió a Jefté? 왜요? ¿Por qué? 왜 하나님 택했을까? ¿Por qué Dios lo escogió a él? 자, 한번 봅시다. 히브리서 11장. Vamos a buscar en el libro de Hebreos, capítulo 11. 11장 32절. 11:31. 11장 32절. 11:32. 11장 32절. 11:32. 히브리서 신약 11장 32절. Hebreos 11, versículo 32. 내가 무슨 말을 더하리요? 기드온, 바락, 삼손, 입다와
다윗과 사무엘과 ¿Y qué más digo? Porque el tiempo me faltaría contando de Gedeón, de Barak, de Sansón, de Jefté, de David, así como de Samuel y de los profetas. 여기 보면 기드온, 삼손, 다윗, 사무엘 이 사람 같이 입다가 딱 그 안에 들어가 있습니다. En medio de donde está Gedeón, Sansón, Samuel, David, alrededor de ellos también incluye a 이 Jefté. 사람들 공통적인 특징이 있습니다. Hay una característica que tienen en común estos hombres, 다 믿음의 사람들이에요. que eran hombres de fe. 그래서 그 믿음의 사람 속에 입다라는 사람이 들어갔던 겁니다. Y dentro de los hombres de fe está incluido 그래서 Jefté. 히브리서 11장은 쫙 시작하는 게 뭐냐? 맨 처음 구원으로 시작하는 거예요. Por eso el libro de Hebreos, al principio empieza de la salvación. 그러니까 아벨과 가인 얘기하면서 확실하게 구원받는 걸 얘기합니다. Habla acerca de Abel, de lo que es la salvación ante Dios. 그리고 에녹을 얘기합니다. 에녹은 하나님과 동행했습니다. Luego habla de Eno quien caminó con Dios. 그리고 노아라는 사람을 합니다. 하나님의 방주를 입어 자기 식구를 구원하는 사람까지 나가는 거예요. Y luego menciona acerca de Noé, quien hizo ese diluvio para salvar a su familia. 그래서 제일 중요한 게 뭐냐면 하나님께서 말하는 정말 정확한 믿음, 구원이 확실하게 이루어져야 되는 Que 겁니다. por eso así empieza acerca de la salvación, el libro de Hebreos, para decir que uno primero, más que nada, tiene que estar seguro de su salvación. 하나님은 산자야 합니다. 그러니까 정확히 살아난 사람이 하나님께 쓰임이 될 수 있는 거예요. La persona que por eso de verdad nació espiritualmente es la persona que Dios puede utilizar. 자, 구원 받고 나서 그 다음에 그 사람은 믿음으로 살아가는 겁니다. Y después de recibir la salvación, la persona debe vivir ahora sí en la fe. 주님이 지켜주신다는 믿음, 머리털까지 다 세인다는 믿음, 그 믿음으로 살아가는 거예요. Viviendo en la fe de que uno cree que Dios es quien lo va a proteger y hasta cuenta los cabellos de uno. 자, 구원받은 사람은 전부 다 환경이 다 틀린데 어려운 환경에 있는 사람도 많습니다. Aún de los cristianos salvos, todos viven en diferentes situaciones y todos padecen diferentes dificultades. 자, 세상 사람은 세상에 바람이 불면 거기 확 휘날아가는 거예요. La gente del mundo cuando sopla un buen viento fuerte, caen por el viento. 종교 생활을 한다지만 어려움이 생기고 그러면 언제든지 세상으로 돌아가 버립니다. Mucha gente lleva una vida religiosa y por eso cuando viene una gran dificultad, tribulación, caen 근데 fácilmente. 세상에 바람이 불어도 안 쓸려가는 사람이 있습니다. Pero en el mundo, aunque sople un fuerte viento, hay gente que no cae nunca. 그게 뭐냐면 겨자씨만한 믿음이 생명이 그 속에 들어간 사람들이에요. La gente que tiene esa semilla como esa semilla de la mostaza y que tiene esa vida adentro plantada. 그리스도의 피로 정확하게 죄를 사함받은 사람입니다. La persona que de verdad por la sangre de Jesucristo ha recibido el perdón de todos los pecados. 그 속에 성령이 들어가서 하나의 씨가 되는 거야. 그 사람은 세상에 안 섞이는 겁니다. Y esa persona que tiene esa palabra implantada, ahora tiene el Espíritu Santo adentro, por eso esa persona no cae nunca. 자, 여호와께서 인간으로 오신다 그랬습니다. En la Biblia menciona que Jehová iba a venir como hombre a este mundo. 근데 처녀를 하나 써야 되겠는데 누구를 택할 거냐? 하나님 쫙 찾았습니다. Y Dios empezó a buscar a quién utilizar y escoger como mujer para que nazca Jesucristo. 누가 택함 받았습니까? ¿Y quién fue la escogida? 비천하고 이름도 없고 시골 사람이었습니다. Una mujer que era humilde, que no tenía ni nombre, del campo era. 왜 썼을까요? ¿Por qué la utilizó a ella? 하나님이 답변을 합니다. Dios responde. 믿은 여자에게 복이 있도다. 딱 얘기합니다. Le dijo, bienaventurada la que creyó. 정말 하나님을 믿고 구원을 받고 하나님을 신뢰하고 그 무슨 일이든지 하나님께서 하신 말씀대로 된 거다. 그걸 믿어버린 여자입니다. Porque era una mujer que creyó de verdad, la palabra de Dios fue salva y ella sabía que conforme a la palabra de Dios lo iba a hacer y vivió en la fe. 자, 구원받고 나서 세상은 파도를 치는 거예요. Aún después de recibir la salvación, en el mundo hay muchas olas. 근데 세상을 누가 이길 수 있습니까? Pero ¿quién es el que puede vencer al mundo? 누가 세상의 죄를 이기고 마귀를 이기고 누가 그렇게 이길 수 있을까요? ¿Quién puede vencer al mundo, a la potestad de Satanás? 누굽니까? ¿Quién puede vencer a eso? 요한일서 5장. Vamos a buscar en primero de Juan capítulo 5. 요한일서 5장 4절. Primero de Juan capítulo 5, versículo 4. 요한일서 5장 4절. Primero de Juan capítulo 5, versículo 4. 요한일서 5장 4절. Primero de Juan capítulo 5, versículo 4. 같이 읽겠습니다. Leemos juntos. 대저 Porque todo lo que es 하나님께로서 난 nacido de 자마다 Dios 세상을 vence al 이기느니라. mundo. Y 세상을 esta es la 이긴 이김은 victoria que ha 이것이니 vencido al 우리의 mundo, 믿음이니라. nuestra fe. 자, 여기 하나님께로서 난 자마다 하나님께로부터 거듭난 자마다 이 얘기입니다. Aquí está diciendo todo lo que es nacido de Dios, el que ha recibido la salvación está diciendo. 그래서 혈통으로나 육정으로나 사람의 뜻으로 난 사람은 결국은 하나님 세상을 못 이기는 거예요. No engendrado de sangre, ni de voluntad de carne, ni de voluntad de varón, no de esa manera uno recibe la vida de Dios. 요한복음 1장 13절에 오직 하나님께로서 난 자들이니라. En el libro de San Juan 1.3 se menciona sino de Dios. 너희가 거듭난 것이 썩어질 씨로 된 것이 아니여 그랬습니다. Siendo renacidos no de simiente corruptible, dice, 뭘로 받았습니까? sino por qué palabra.
썩지 아니할 씨로 된 것이니 하나님의 말씀으로 되었느니라. por la palabra de Dios que es incorruptible. 그렇게 하나님의 말씀으로 거듭난 사람들이 이기는 거예요. Y la persona que recibió la salvación por medio de esa palabra de Dios y que es incorruptible es la persona que puede vencer al mundo. 그 정확히 거듭나고 성령이 오면 그 사람은 하나님의 인도함을 받고 그 사람이 세상을 이깁니다. La persona que recibió la salvación y tiene el Espíritu Santo, aunque esté en el mundo, la persona puede vencer al mundo. 여기 얘기했습니다. 세상을 이긴 이김은 이것이니 우리의 믿음이니라. Y aquí dice, y esta es la victoria que ha vencido al mundo, nuestra fe. 자, 입단은 확실하게 구원받은 사람입니다. Jefté era alguien que recibió la salvación. 기생의 신분을 그는 이겼습니다. Él venció esa situación de ser hijo de una ramera. 모든 사람이 자기를 배척하는 것도 이겼습니다. Él venció a una situación de que la gente todos lo rechazaban. 자, 당대에 하나님께 귀하게 쓰임이 Y 되었습니다. con denuedo fue útil para la obra de Dios. 그 당대 제일 유명한 사람은 누구였느냐? 그 입다예요, 이 시점에서. En ese tiempo de la época de Jefté, ¿quién era el más famoso para Dios? Jefté. 하나님의 눈은 그 기생의 아들이 가 있을 때입니다. 믿음이 있었기 때문에. Los ojos de Dios estaban en el hijo de esa ramera porque en él había fe. 자, 우리도 그렇습니다. También ocurre con 내가 nosotros. 교육이 없을 수도 있어요. Quizás yo no fui educado. 내가 세상적으로 직분해서 귀찮을 수도 있습니다. Quizás tampoco estoy en una buena posición 내가, alta en la sociedad. 내가 일을 하는데 배척을 당할 수도 Quizás 있습니다. hasta me rechazan en los trabajos. 그런데 우리는 하나님께로 났습니다. Pero nosotros fuimos nacidos de Dios. 그 환경은 문제가 되는 거예요. Por eso la situación no importa. 그 환경을 이겨낼 수 있는 게 그리스도인입니다. Porque el que puede vencer aún esa situación difícil es el cristiano. 왜 그러냐? 하나님은 사람을 변화시킬 수 있습니다. Porque Dios es el que puede cambiar a los hombres. 과연 그 사람이 하나님을 찾고 하나님께 붙들림 바 되느냐 안 되느냐 그겁니다. Lo importante es que aún en esa situación difícil, si la persona se aferra más a Dios y busca más de Dios 자, o 우리 no. 하나의 사례를 봅시다. 요한복음 1장 한번 Vamos a 보시죠. ver un ejemplo en el libro de San Juan. 요한복음 1장 San Juan 1. 요한복음 1장 41절. San Juan 1, versículo 42. 조금 더운 것 같습니다. 에이컨 좀 떨어지면 좋겠습니다. 41절. 42, capítulo 1. 41. Versículo 41, perdón. 안드레가 먼저 자기의 형제 시몬을 찾아 말하되. Este halló primero a su hermano Simón. 자, 시몬이라는 사람이 원래 어부였습니다. Simón era un pescador. 42절. Versículo 42. 같이 읽어볼까요? Leemos juntos. 예수께서 Y le trajo 보시고 a 가라사대 Jesús y 네가 mirándole 요한의 Jesús 아들 dijo, 시몬인데 Tú eres Simón, 장차 hijo de 개바라 Jonás, 하리라. tú serás llamado Cefas, ¿qué quiere decir Pedro? 자, 예수님 딱 봤습니다. 시몬을. Dios vio a Simón. 시몬이라는 사람 불완전하고 연약하고 그냥 어부입니다. 배우지 못한. Era un pescador no educado, humilde, 근데 베드로에 딱 봤습니다. 이 베드로가 뭘 봤냐? 이 사람의 믿음을 봤을 겁니다. 여기서. pero ¿qué vio de Simón, de Pedro? La fe que había en él. 그리고 약속했습니다. 너는 앞으로 게바가 될 거다. 베드로가 될 거다. Y le prometió diciendo, tú luego serás Cefas, Pedro. 그러니까 하나님은 그 사람을 바꿀 수 있고 그 사람을 하나님께 쓰임받게 할 수 있는 겁니다. Dios es quien luego puede utilizar, cambiar a esa persona para que sea más útil en la obra de 그 Dios. 입다가 처음에는 뭐냐 하면 기생의 아들이었습니다. Jefté al principio era hijo de una ramera, 그리고 나중에는 사사가 된 거예요. luego se hizo un juez. 비리와 같이 동거하고 있지만 나중에는 하나님의 손에 움직이는 사람이 됐습니다. Al principio era un hijo de una ramera que andaba con hombres ociosos, pero luego Dios lo cambió a juez. 그래 지금 내가 있는 환경이 문제가 아닌 거예요. Por eso la situación en que yo estoy ahora, la condición no es lo importante. 그 사람이 하나님께 붙들려면 무슨 일을 할 거냐 그게 중요한 겁니다. Porque si yo vivo aferrado a Dios y busco más de Dios en la situación difícil, luego Dios es quien me va a utilizar. 아브라함은 처음에 아브라함 보통 사람이었습니다. Abraham al principio era un hombre común y corriente y era Abraham. 근데 하나님이 그 사람을 그 가나안 땅까지 오는 걸 딱 보고 나왔습니다. 네 이름을 아브라함이라 하겠다 바꿔줬습니다. Al principio se llamaba Abraham y luego cuando vio la fe de Abraham lo cambió como Abraham. 그 믿음이 뭔지를 보여주는 거예요. Porque vio la fe que había en él. 그 입다는 현재가 중요한 게 아니고 나중이 중요한 거예요. Por eso la vida de Jefté lo importante no era el presente, sino el futuro, lo que iba a venir. 우리도 그렇습니다. También ocurre eso con 그 nosotros. 나는 하나님 앞에 누구인가 그게 중요한 거예요. Lo importante es quién soy yo ante Dios. 자, 사사기 11장 다시 한번 Vamos a 보겠습니다. volver al libro de Jueces, capítulo 11. 사사기 11장 11절. Jueces 11, 11. 자, 여기서 사사의 입다의 믿음을 한번 잠깐 생각해 보겠습니다. Aquí vamos a ver un poco acerca de la fe que tuvo este juez Jefté.
11장 11절. 11:11. 같이 읽겠습니다. Leemos juntos. 이에 입다가 Entonces 길르앗 vino con los 장로들과 함께 ancianos de 가니 Galaad, y 백성이 el pueblo 그로 lo 자기들의 무리와 eligió 장관을 por su caudillo 삼으시라. y jefe, 입다가 y Jefté 미스바에서 habló todas sus 자기의 palabras 말을 delante 다 de Jehová 여호와께 en 구한다. Mizpa. 자, 입다가 이제 장로들이 나와 함께 우리의 대장이 되라. 그러니까 이제 따라간 겁니다. Los ancianos de Galaad le pidieron a él que sea su jefe, su caudillo, por eso lo siguió a él. 자, 우리가 여기서 입다를 한번 잠깐 생각해 봅시다. Pensemos aquí en Jefté. 자, 입다는 형제들에게 엄청나게 배척을 당했습니다. Era alguien que fue maltratado, rechazado por sus hermanos. 그리고 자기 백성들한테도 엄청나게 배척을 당했습니다. También fue rechazado por su pueblo. 그런데 자기는 이제 장관이 되었습니다. Pero sin embargo ahora se hizo jefe y caudillo. 자, 그 이후에 입다가 어떻게 행동했습니까? 보복을 했습니까? ¿Cómo fue luego la actitud que tomó una vez que se hizo jefe, Jefté? ¿Se vengó de ellos? 자기 형제를 이복 형제를 불러낼 수 있잖아요. Él podía haber llamado, como era jefe, llamar a sus hermanos. 일로 와봐, 일로 와봐. Ven, 너 나한테 어떻게 했어? ¿cómo me trataste 너 antes? 뭐라고 했어? ¿Qué me dijiste? 야! Y así lo podía haber matado. 군대 장관이니까 그럴 수 있잖아요. Era el jefe, era caudillo, podía 군대 haberlo 동원해서 hecho. 한 집안 몰살시킬 수 있는 거예요. Así podía haber matado a toda la familia. 그리고 백성의 장로들 다 자기를 쫓아냈던 미워했던 백성의 장로들 다 초청할 수 있습니다. Hasta un de los ancianos que también lo habían aborrecido y lo 내가 echaron, 이제 también lo 군대 podía haber 장관입니다. llamado. Porque ahora soy jefe, 자, podía haber 우리 dicho. 길르앗의 군대들 나를 따라오시오. Y le dijo a todos los ancianos de Galá, le dijo, sígueme. 이 사람이 나에게 나쁜 말을 했습니다. Quizás se hubiera vengado. Este Y fue el que habló sabe, mal de mí. dice, Este yo otro pobrecita. también. 보복합시다. Y seguramente hubiera dicho, vamos a vengarnos de estos hombres y podía haber matado a todos. 충분히 그럴 수 있었어요. Fácilmente lo podía haber hecho. 근데 입다는 그렇게 하지 않았습니다. Pero Jefté no lo hizo así. 이게 믿음이에요. Esa es la fe de él. 왜? 하나님이 그렇게 하셨겠다라는 믿음이 있었던 겁니다. ¿Por qué? Porque sabía que la venganza estaba en la mano de Dios. 자, 하나님을 생각함으로 슬픔을 참는 것이 믿음인 거예요. Porque la fe que es aguantar aún ese dolor teniendo la vista fija en Dios. 그래서 선생님이 뭐라고 그랬습니까? 하나님을 생각함으로 슬픔을 참으면 이는 하나님 앞에 아름다운 것이니. Que es lo hermoso ante Dios cuando uno aguanta esas aflicciones y esos dolores teniendo la vista en Dios. 그 하나님 앞에 그 아름다운 믿음이 있었던 거예요. Esa es la fe hermosa que uno tiene ante Dios. 자, 그리고 또 하나 생각해 볼 수 있습니다. Otra cosa que podemos pensar, 그 많은 사람들이 입다를 판단했습니다. mucha gente criticó y juzgó a 아, Jefté. 쟤는 천한 자식이니까 있으면 안 돼. Decía, 쟤는 저런 사람일 거야. es un hijo de ramera, él no va a ser bueno. 그리고 노는 게 점유하고 놀다 보니까 쟤는 안 돼, 쟤는 안 돼. Y 이렇게 podía haber 동네 dicho, 오면 él anduvo con hombres ociosos, este no va a ser útil para Dios. 그 장로들까지 입다를 판단했습니다. Hasta ancianos lo habían juzgado a él. 근데 그 판단이 틀린 거예요. Pero ese juicio fue incorrecto. 뭘 보십니까? Que 사람은 muestra 절대 환경을 보고 판단할 수 없다는 거예요. que ninguna persona puede juzgar a otros por la situación en que está. 그 사람이 어떤 조건, 어떤 환경에 있더라도 그 사람을 함부로 판단하고 이렇게 비하할 수 Que no 없습니다. importa en qué condiciones están todas las personas, nadie puede juzgar la condición del otro. 교회에서 특히 그렇습니다. Especialmente en la iglesia. 아, 저 사람 어디 출신이니까 그랬을 거야. Dice, ay no, este hombre o este hermano o hermana en el pasado fue así. No, no va a ser bueno. 아, 저 사람 저쪽 촌동네에서 왔으니까 아마 그럴 거야. Ah, como vino de allá del pueblo, allá en las montañas, no va a ser bueno. 세련되지도 않고 Y le va a estar criticando. 가난하고 Ay, porque es pobre. 배우지도 못하고 Porque no fue a la escuela. 속도 그럴 거야. Seguramente hacia adentro, su adentro también va a ser así. No va a ser bueno. 이렇게 판단할 수 있단 말이에요. Que la gente viendo de dónde vino el pasado de la persona puede juzgar. 교회에서 절대 그렇게 하지 말라고 하나님이 얘기했습니다. Pero en la Biblia menciona a Dios que uno nunca debe juzgar a nadie. 고린도전서 1장 28절에 하나님이 이렇게 말씀했습니다. En 1 Corintios 1:28 Dios ha dicho 하나님께서 세상에 천한 것들을 택한다 그랬습니다. que lo vil del mundo Dios escogió. 멸시받는 것들을 택하고 천한 것들, 없는 것들을 택한다 Dios 그랬습니다. fue quien escogió lo más vil del mundo y lo más menospreciado del mundo 그리고 있는 것들을 폐하려 하신다 그랬습니다. para deshacer lo que es del mundo. 세상의 외적인 기준으로 절대로 교회는 판단하면 안 Que 돼요. uno no puede juzgar a las personas por la condición o la situación en que viven. 사람은 사람 속을 알 수 없기 때문에요. Porque la persona nunca conoce el interior del otro. 그걸 판단할 수 없습니다. Por eso nunca puede juzgar. 그리고 비판할 수도 없는 거예요. Y menos criticar. 누가 어떤 사람 행동할 때 저 사람 왜 저렇게 행동을 할까? Si alguien actúa de una manera y no le cae a uno, no juzgar. ¿Por qué actúa así? 뭐 비판하는 겁니다. Y criticar y hablar mal. 예수님이 그걸 절대적으로 하지 말라고 얘기했습니다. Jesucristo prohibió hacer eso. 왜? 사람은 사람을 알 수 없습니다. Porque ningún hombre conoce al otro hombre en su corazón. 자, 예수님 말씀한 거 보겠습니다. Vamos a 마태복음 ver lo que 7장. Jesucristo ha dicho en el libro de San Mateo, capítulo 7. 마태복음 7장 1절. San Mateo 7, 1. 마태복음 7장 1절. San Mateo 7, 1. 。 ¡¡¡¡¡¡¡¡! 「 ¡¡¡¡¡¡¡¡! ¡¡¡¡¡¡¡! 」 ¡¡¡¡¡¡! 1.
마태복음 7장 1절 2절 같이 읽어보겠습니다. Mateo 7, 1, 2 leemos juntos. 비판을 No 받지 juzguéis 아니하려거든 para que no 비판하지 seáis 말라. juzgados, 너희의 porque con 비판하는 el 그 juicio con que 비판으로 너희가 juzgáis seréis 비판을 받을 juzgados, 것이요 y 너희의 con la 헤아림은 medida con 그 que medís 헤아림으로 os 너희가 será 헤아림을 medido. 받을 것이니라. 자, 여기 비판받지 아니하면 비판하지 말라 그랬습니다. Aquí dice, no juzguéis para que no seáis juzgados. 자, 사람들은 비판하기를 좋아합니다. La gente le gusta juzgar. 가끔 보면 어떤 사람은 상습적으로 남을 판단합니다. Hay gente que por costumbre continuamente está juzgando a otros. 입을 벌리면 남에 대한 얘기를 하는 거예요. Abre la boca y continuamente ataca a otros. 왜 그럴까? ¿Por qué? 여기 얘기합니다. 너희의 헤아리는 그 헤아림이라는 걸 가지고 있는 거예요. Aquí dice, con la medida con que medís, 그러니까 uno está midiendo a la otra persona. 하나님 앞에서 자기 나름의 기준을 딱 가지고 있는 겁니다. Uno tiene una medida conforme al estándar de uno y no a la palabra de Dios. 그 Y entonces 기준을 mide a 가지고 그 otros. 기준을 딱 벗어나게 되면 딱 비판하는 거예요. Uno mide y su medida es esta. Y si la otra persona va más allá de esa medida, empieza a juzgar. 그 기준에 딱 벗어나 이쪽으로 비판합니다. Y si va más allá de la medida que uno tiene, empieza a criticar al 저 otro. 사람은 저렇게 해서 문제야. Y dice, ay, esta persona porque es así es problemático. 저 형제는 또 저래서 문제야. Y esa otra persona porque es así es problemático. 점수를 딱 매기는 겁니다. 이렇게. Y le pone hasta un número de cuánto vale esa persona. 그 자기가 기준을 가지고 있는 그게 하나님의 기준이 절대 아니잖아요. Pero es porque es la medida que uno tiene, pero no es la medida de Dios. 왜 남을 비판할까요? ¿Por qué uno juzga a otros? 이게 눈이 잘못돼서 그럼 눈이. Porque sus ojos están mal. 입다는 그 비판을 받았을 때 비판하지 않았습니다. Jefté cuando lo juzgaron, él no juzgó. 그 입다는 눈을 누구를 받느냐? Porque sus ojos estaban en 그 donde. 입다가 고백한 건 뭐냐? 하나님께서 나와 함께 하시면 항상 그렇게 얘기합니다. Jefté siempre confesó diciendo que Dios estaba con él. 그 환경 속에서 여호와를 본 겁니다. En esa situación difícil, sus ojos estaban puestos en Dios. 그리고 모든 환경 속에 이건 하나님이 주신 거다 이렇게 바라본 Y 거예요. él aceptó que toda situación Dios se lo ha dado a él. 그 자기를 미웠던 장로들이 자기를 위해서 싸우러 하자고 할 때 내가 가겠다 하는 겁니다. Por eso cuando los ancianos vinieron y le pidieron para que él sea el jefe del pueblo de ellos, él obviamente lo 근데 siguió. 조건을 딱 씁니다. 여호와께서 함께 하시면 딱 그렇게 얘기를 하는 거예요. Pero dio una condición, que si Dios está con 그 nosotros, 모든 조건이 하나님인 거예요. en toda condición ponía enfrente a Dios. 그게 주님이 원하시는 Eso es lo que 믿음입니다. Dios quiere ver en la fe de nosotros. 그런데 이제 사람들은 그 하나님의 기준이 아니고 자기의 기준을 가지고 사람들을 보기 시작하는 Pero la 거예요. persona que hace, en vez de tomar la medida de la palabra de Dios, que hace, mide a uno con la medida que uno tiene. 그러니까 이 길다 사람들이 길랍 사람들이 다 입다를 보고 뭘 판단했습니까? 자기 기준을 가지고 판단해 버린 거예요. Por eso la gente de Galad juzgaron a Jefté, pero ¿con qué? Con la medida que ellos tenían. 그 외적인 걸 보고 판단해 버린 겁니다. Veían las cosas de la familia, cómo él vino, de qué familia nació y lo 자, juzgaron por 눈이 eso. 문제예요, 눈이. Pero el problema estaba en sus ojos. 3절 Versículo 3. 같이 읽겠습니다. Leemos juntos. 어찌하여 ¿Por qué 형제의 miras 눈 la 속에 paja 있는 que está 티는 en el 보고 ojo de tu 네 눈 hermano 속에 y 있는 no echas 별보는 de ver la 깨닫지 viga que 못하느냐? está en tu propio ojo? 자, 티 아시죠? 티. ¿Conocen la paja? 티. 보기 쉽지 않습니다. No es a veces fácil de ver la paja y la viga. 어떤 분은 그런 분이 있대요. Hay 너무너무 personas 청결한 사람이었답니다. que parece que es una persona muy limpia. 그런데 이게 부인이 막 이렇게 청소를 한대요. Y la mujer está ahí barriendo. 그럼 청소 끝나면 깍 돌아다닌다면 티 찾으려고. Y atrás de ella está siempre observando si ve algún 여기 티 있다! Y le dice, aquí hay una paja. 청소 다시 해! Otra vez limpia, le dice. 제정신이 아닌 거죠. Ese hombre está loco, ¿no? No es normal. 요즘 같으면 그냥 못 사는 거예요. Hoy en día seguramente no puede vivir con un hombre así. 자, 그런데 여기 남의 눈 속에 있는 티를 잘 보는 사람들이 있다는 Pero hay 거예요. gente que mira muy bien la paja que está en el ojo del otro. 그러니까 티를 보려면 어떻게 자세하게 봐야 되는 거예요. Para ver la paja, por eso, como no es fácil para verlo, hay que verlo bien 그렇게 atentamente. 자세하게 봐야 됩니다. 자세하게. Y uno ve atentamente la paja que tiene. 티 있다. Y le dice, ahí tiene una paja. 티! Paja, le dice. ¡Paja! Ahí está. 에헤이, 몹쓸 사람이구만. Y le dice, no es bueno. 에이, 나쁜 사람이구만. Es una persona mala. 그리고 이제 비판하는 겁니다. Y empieza a juzgar. 눈이 잘못돼서 그런 거예요. Porque sus ojos están mal. 자기 눈 속에 뭐가 있느냐? 덜보라는 게 꽉 들어가서 그런 Porque 거예요. ¿qué tiene en su ojo primero? Tiene viga lleno. 하나님이 그래요. 네 덜보 봐라. 그렇게 얘기를 합니다. Y Dios que le dice, primero mira tu viga, tu ¿Dolpo? ojo. Y le dice, ¿viga? 없는데 No tengo, dice. 깨닫지 못하느냐? Y dice, y no echas de ver la viga que está en tu propio ojo. 그러니까 사람은 뭘 봐야 됩니까? Por eso, ¿qué es lo que tiene que ver el hombre? 여러분 거듭나셨습니까? ¿Ustedes sí nacieron de nuevo o no? 거듭나셨으니까 뭘 봐야 됩니까? 이제? Entonces, ¿qué tenemos que ver nosotros? 하나님에게서 눈을 들어 누가 이 모든 것을 창조했나 보라. Dios ha dicho, levantad en alto vuestros ojos y mirad quién ha creado estas cosas. 눈을 들어보라는 거예요. Hay que levantar en alto los ojos. 그러니까 형제자매가 옆에 있습니다. Tenemos hermanos 이걸 alrededor. 누가 창조한 거냐?
¿Quién crió a ellos? 사람들 보지 말라는 거예요. No mirar 그 como ojo 위를 de 보라는 hombre, 거예요. sino mirar no al hombre, sino a Dios. 뭐가 있지? Mirar arriba qué hay. 주님 계시잖아요. Y el Señor está ahí. 그 주님을 보라는 겁니다. Mirar al Señor. 주님을 보고 하나님이 나를 어떻게 보시고 Mirar al Señor y mirar y pensar cómo Dios me está viendo a 그 mí. 주님의 눈을 항상 생각하면 뭐예요? 자기는 항상 낮게 됩니다. Siempre 겸손하게. mirar que los ojos de Dios están sobre uno, entonces uno va a ser cada vez más humilde. 그 성경 앞에 가까이 하게 되면 뭐가 보여요? 자기 허물만 보이는 Y 거예요. cuanto más uno se acerca a la palabra, ¿qué más ve? Las debilidades que uno tiene. 나는 죄인이구나. Ay, soy pecador ante Dios. 내가 남을 판단하게 내가 남에게 판단받을 사람이구나. Yo no soy quien para juzgar, al contrario, quizás me juzguen a mí por lo que soy. 그 마음이 그렇게 될 수밖에 없는 Y 거예요. la gente se hace más humilde cuanto más cerca está la palabra. 그리고 형제자매를 볼 때 뭘로 봅니까? Y cuando ve a los hermanos, ¿qué es lo que ve? 그 사랑으로 보는 거예요. Con amor tiene que 그러니까 verlos. 위에 계신 하나님이 사람을 어떻게 보는지를 내가 그걸 바라보게 되고 Cuando uno mira a Dios, uno ahora ve con los ojos de Dios a los hermanos. 위에 계신 하나님이 교회를 어떻게 볼까 그걸 바라보게 Y 되고 uno ve como Dios ve a los hermanos, de cómo Dios ve a la iglesia. 그게 아니면 돌보가 탁 생기면 뭡니까? 다 판단해 버리는 겁니다. Porque si no ve con los ojos de Dios, entonces uno empieza a ver, con esa viga puesta empieza a juzgar a otros. 막 교회도 판단해 버리는 거예요. Juzga a la iglesia. 그 마음이 돌보가 콱 들어가면 그렇다는 ¿Por 거예요. qué? Porque está lleno de su viga dentro. 그러니까 입다의 그 백성들은 하나님을 전혀 판단을 못했습니다. Por eso, obviamente, el pueblo de Galaad, ellos también 그들은 empezaron a 다 입다로 juzgar. 판단했는데 하나님의 앞에 판단이 완전히 잘못된 거예요. Empezaron a juzgar a Jefté porque lo vieron con sus propios ojos y no con los ojos de Dios. 우리도 그렇습니다. Pero también puede ocurrir con 우리도 nosotros. 아무도 판단할 수 없는 거예요. Nosotros también nunca tenemos que juzgar a nadie. 그 바울 사도가 아무것도 판단하지 말라 El 그랬습니다. apóstol Pablo dijo que no juzguemos a nadie. 그래서 교회에서 누가 남의 얘기를 많이 한다. Por eso si vemos que alguien, hermano o hermana en la iglesia, juzga de otros, 그 사람은 반드시 눈이 잘못됐어요. hay que pensar, esa persona, sus ojos están mal. 눈이 잘못됐습니다. Sus ojos están mal. 티를 보려고 하는 사람 이렇게. Porque quiere ver la paja del otro. Y mira atentamente. 눈이 문제예요. Sus ojos, sin embargo, son los que tienen problemas. 그 자기 허물은 못 봅니다. Y no ve los errores que uno está cometiendo. 고린도전서 Vamos a buscar en 1 Corintios. 고린도전서 4장 1 Corintios 4. 고린도전서 4장 5절 1 Corintios 4, 5. 사장 5절 4, 같이 5. 고린도전서 4장 5절 1 Corintios 4, versículo 5. 같이 읽겠습니다. Leemos juntos. 그러므로 Así 때가 que no 이르기 전 juzguéis 곧 nada antes del 주께서 tiempo 오시기까지 hasta que venga el 아무것도 Señor, el cual 판단치 말라. aclarará 그가 también lo 어둠에 oculto de las 감춘 tinieblas 것들을 드러내고 y manifestará las 마음의 뜻을 intenciones de los 나타내시리니 corazones. 그때에 Entonces 각 cada uno 사람에게 recibirá su 하나님께로부터 alabanza 칭찬이 de 있으리라. Dios. 제가 때가 이르기 전, 즉 주님 앞에 설 때까지 아무것도 판단하지 말라 그랬습니다. Aquí dice, no juzguéis nada antes de tiempo, el tiempo que uno esté ante el juicio de Dios. 입다의 장로님들 그 백성들은 완전히 판단을 잘못했던 거예요 당시에. Los ancianos, el pueblo de Galaad, ellos obviamente juzgaron incorrectamente a Jefté. 그게 하나님이 쓰는 사람인데 완전히 판단을 잘못해버린 겁니다. Porque era alguien que Dios lo estaba utilizando, sin embargo ellos estaban juzgando contra ese hombre. 결국은 뭐냐면 그가 어둠에 감춘 것들을 누가 정말 믿음을 가지고 있었느냐 장로들이 아니고 입다였습니다. Al fin y al cabo Dios luego hizo descubrir quién era el que tenía la verdadera fe y no fueron los ancianos, sino 외적인 Jefté. 직분을 가진 사람이 아니고 그 기생의 천민의 아들이 하나님 앞에는 더 큰 믿음을 가지고 No el que 있었어요. tenía un cargo a los ojos de los hombres que era anciano, sino el que de verdad, aunque era hijo de una ramera, Dios veía la fe que había dentro de él. 그래서 하나님께서 각 사람에게부터 칭찬을 주신다 그랬습니다. Por eso y luego dice, y manifestará las intenciones de los corazones, y entonces cada uno recibirá su alabanza de Dios. 그래서 바울 사도가 뭐라 그랬습니까? Por eso que dijo el 3절에 apóstol Pablo en el versículo 3. 3절 Versículo 3. 너희에게나 다른 사람에게나 판단을 받는 것이 내게는 매우 작은 일이라. Yo en muy poco tengo el ser juzgado por vosotros. 그 다른 사람의 판단에 대해서 그렇게 신경 안 쓴 거예요, 바울 사도. Que a él no le importó que la gente lo juzgue. 입다도 그랬습니다. Lo mismo Jefté. 자기를 그렇게 판단하고 미워했는데 그거 그냥 다 돌렸습니다. 보복 Gente 안 que 했어요. tanto lo juzgó, pero sin embargo él no se vengó, lo dejó así de lado. 그리고 얘기했습니다. 나도 나를 판단치 아니하노라. Y dice, y ni aún yo me juzgo a mí mismo. 무슨 얘기입니까? 하나님이 다 하신다. ¿Qué significa? Que Dios sabe todo. 그렇게 맡긴 거예요. Así fue como cambió su 자, corazón. 사사기 11장 한번 봅시다. Vamos a volver al libro de Jueces 11. 11장 Jueces 11, 11절 versículo 11. (11장 11절) 11, 11.
이에 입다가 길르앗 장돌과 함께 가니 백성이 그로 자기들의 머리와 장관을 삼은지라. Entonces Jefté vino con los ancianos de Galaad y el pueblo le eligió por su caudillo y jefe. 그 뒤에 같이 읽겠습니다. Leemos juntos la siguiente parte. 입다가 Jefté habló 미스바에서 todas sus 자기의 말을 palabras 다 delante de 여호와 Jehová 앞에 en 고한다. Mizpa. 자, 여기 보세요. 자기의 머리 뭡니까? 자기의 마음과 모든 것을 다 그랬습니다. 다 고했습니다. Aquí dice, Jefté habló todas sus palabras delante de Jehová, todo lo que él tenía adentro, todo lo habló a Dios. 자, 입다 이름이 참 좋습니다. 입다 이름은 여는 사람이에요. 여는 사람. El nombre Jefté tiene un significado de abrir. 그래서 하나님이 이런 걸 참 하신 것 같습니다. 그래서 자기 입을 열어서 아마 다 구했으니까 이게 짧은 시간에 긴 시간 하나님 앞에 얘기를 한 겁니다. Entonces seguramente él que hizo abrió su boca y de verdad habló todo y lo contó todo a Dios, todas las palabras, dice aquí, y obviamente fue un tiempo largo. 여기서 뭐 얘기해요? 슬픈 대로, 정말 억울한 대로, 정말 누명을 쓴 대로 그 마음 그대로 다 하는 게 더한 거예요. O sea, toda la injusticia, todo el dolor que él pasó, la angustia, todo se desquitó y se lo contó a Dios. 저들이 나를 판단하고 배척합니다. Que 그러나 ellos 주님이 me 아십니다. juzgan y me rechazaron y quieren vengarse contra mí, pero sin embargo, Señor, tú sabes mi situación. 내가 눈물을 흘리는 걸 주님이 아실 겁니다. Tú sabes, Señor, mis lágrimas. 그걸 하나님이 들으신 겁니다. Y Dios fue quien escuchó esa oración. 자, 여기서 한번 보세요. 자기의 마음을 다 토한다는 게 뭡니까? 자기의 마음을 다 토한다는 게. ¿Qué significa hablar todas las palabras, todo lo que uno tiene a Dios? 그게 전심이에요, 전심. De verdad tiene que venir de corazón cuando uno cuenta todo. 그 전심을 말씀하는 겁니다. De corazón él dijo esas palabras a Dios. 그래서 전심으로 할 때 주님께서 그 기도를 들어주시는 거예요. Cuando uno de corazón ora a Dios, Dios escucha esa oración. 거듭날 때도 그렇습니다. Lo mismo cuando uno nació de nuevo. 전심으로 내게 향하면 내가 들으리라. Que si de corazón uno inclina su oído a Dios, Dios lo iba a escuchar. 그래서 하나님은 전심이 되면 하나님 만납니다. Cuando uno de corazón lo hace, Dios ahí se encuentra con la 그러니까 persona. 하나님이 원하는 게 전심인 거예요. Lo que Dios quiere es que todo venga de corazón. 그러니까 신앙의 성장도 전심이 돼야 Por eso 성장합니다. la vida cristiana también, cuando viene de corazón, uno crece. 그 전심이 안 들어가면 안 깨달아집니다. Pero cuando uno hace las cosas sin el corazón puesto, no puede 예레미야 entender. 29장에 이렇게 얘기했습니다. 전심으로 나를 자꾸 찾으면 나를 만나리라. En Jeremías 21 dice que lo busque de corazón, entonces me encontrarás. 예레미야 29장 봅시다. Vamos a buscar en el libro de Jeremías 29. 예레미야 29장 Jeremías 29, 29장 12절. 29, 13, 12. 예레미야 29장 12절. Jeremías 29, 12. 예레미야 29장 12절. Jeremías 29, 12. 너희는 내게 부르짖으며 와서 내게 기도하면 내가 너희를 들을 것이요. Entonces me invocaréis y vendréis y oraréis a mí y yo os oiré. 자, 여기 다 중요한 게 뭐냐면 내게 부르짖고 내게 기도하라고 얘기했습니다. Que lo importante es me invocaréis, vendréis y oraréis a mí. 그때 듣는다 그랬습니다. Ahí es cuando yo oiré. 그래, dice. 기도할 때는 간단하게 하는 게 좋아요. Por eso cuando uno ora es importante que sea simple las oraciones. 제가 기도할 때 옛날에 거듭나지 못했을 때입니다. 기도를 할 때 정말 장황하게 기도했습니다. Yo cuando antes de recibir la salvación oraba de verdad de una 그때 manera 이제 grande. 청년의 한 부서의 리더였거든요. 청년의 부서의 리더. Ah, era líder yo de los jóvenes de 그런 ese 날이 tiempo 있었습니다. antes de recibir la salvación. 아, 근데 저 청년 용감하다고 기도 한번 해보라고. Entonces 목사님 siempre el pastor me decía a mí, usted que es bueno, a ver, ore. 아, 그럼 제가 또 이제 쫙 연설을 쫙 합니다. Y yo hacía como, digamos, mi conferencia, empezaba a hablar la oración, ¿no? A lo 거룩하신 하나님 largo. 아버지, 하늘에 계시고 우리를 늘 살펴주시고 도와주시는 하나님 아버지, Y decía, Señor grande que nos ha salvado y que eres el creador de todas las cosas. 또 이런 봄을 내려주시고 이렇게 또 우리를 인도하시고 날마다 우리에게 비를 내려주시는 하나님 Y 아버지. que tú siempre nos llenas lo necesario hasta la lluvia y todas las cosas. 하나님 뭐라 그러겠어요? ¿Cómo creen que Dios veía eso? 내가 네 아버지 아니다. 먼저는. Seguramente me hubiera dicho, primero, no soy tu padre. 그 다음에 짧게 얘기해. 본론이 뭐냐? Y segundo, me va a decir, a ver, ve al punto, al grano, ¿no? 내가 다 안다. Todo eso yo sé que soy el creador. 그 내가 천지 창조에 다 안다. 그 Yo 얘기하지 sé que 말고. soy el creador de las cosas. 내가 인자한 거 다 안다. Y también sé que soy misericordioso. 본론이 뭐냐? 본론이. Pero ¿cuál es el grano? 우리가 거듭나고 나면 그렇게 해야 됩니다. 기도를. Que después de hacer la salvación así tenemos que ir al grano. 하나님 다 하시는데 그 앞에 와서 뭐 하나님은 자비로우시고 O sea, 창조하시고 그런 uno sabe, Dios sabe que Él es misericordioso, que es el creador. No es necesario que uno lo esté repitiendo con eso. 하나님께 기도하는 건 간략하게
Uno debe ser simple 정말 내 마음이 원하는 것, y de verdad que venga del corazón. 마음에 딱 맺힌 게 있어요. 그걸 딱 얘기해야 됩니다. Algo que tiene ese dolor adentro, de verdad, es orar con corazón abierto. 사람을 생각하면 자꾸 사람 듣기 좋은 얘기를 하려고 그래요. Cuando uno tiene en vista los ojos de los hombres, uno quiere orar a las palabras buenas al oído del hombre. 어떤 사람이 기도 좀 해보라 그러면 저 기도 못합니다. Algunos le dicen, a ver, ore hermano. No, yo no puedo, dice. 기도는 누가 잘합니까? 뭐 말 잘하는 사람이 문학을 한 사람이 잘합니까? 아닙니다. Entonces, ¿quién es el que sabe orar bien? ¿Que fue a la escuela para oración? No. 입다같이 그냥 정말 자기 마음을 딱 통하는 거 그게 좋은 거예요. Sino Jefté, él nunca aprendió a orar, pero sin embargo todo venía de su corazón. 저번에 구역 모임을 하는데 한 형제님이 이제 딱 그 말을 잘 안 하는 형제님입니다. La vez pasada tuvimos una célula, era un hermano que es de pocas palabras. 그래서 이제 신방을 하고 딱 끝나서 기도 한번 해보라 그랬어요. Y visitamos su casa y le dije al hermano que si puede orar. 근데 그 형제님이 이제 기도를 하라 그러는데 못한다고 그러더라고요. Y ese hermano dijo, no, yo no 근데 puedo orar. 하나님 앞에 하시면 됩니다. Y yo le dijo, usted piense que lo está haciendo ante Dios. 그래서 그럼 하겠습니다 그런 거예요. Bueno, y lo dijo. 딱 정말 짧게 했습니다. Lo hizo corto. 하나님 아버지 Dijo, Dios Padre, 감사합니다. gracias. 우리 아버지 구원해주십시오. 우리 아버지 구원해주십시오. Salva a mi padre, le dijo. 그러면서 눈물을 쭉 흘리는 거예요. Y estaba así llorando el hermano. 예수님 이름으로 기도합니다. Oramos en nombre del Señor Jesucristo. 와, 너무 좋은 기도예요. Fue una gran oración. 기도하는데 너무 은혜가 탁 넘치는 거예요. Porque de verdad, aunque se fue corto, vino el corazón y nos llenó de gracia. 정말 하나님 앞에 기도한 거예요. Eso es orar de corazón. 하나님이 원하는 게 그겁니다. 여기서 내게 부르짖고 내게 기도하라 그랬습니다. Aquí dice que uno tiene que invocar a Dios y orar a Él. 내가 들을 것이요. Y yo oiré, dice. 그 사람이 듣는 게 중요한 게 하나님이 들으셔야 되잖아요. Lo importante no es lo que oye el hombre, a los oídos del hombre, sino a los oídos de Dios. 그래서 기도할 때 중언부언하지 말라 그랬습니다. Por eso cuando uno ora, la Biblia dice que no hay que dar 사람들이 repeticiones. 거듭나지 않으면 중언부언하는 거예요. La persona que no recibe la salvación ora haciendo 할렐루야, repeticiones. 할렐루야, 할렐루야, Aleluya, aleluya, y da palabras. 할렐루야, 할렐루야, Palabrerías. 할렐루야. 그게 무슨 기도입니까? Y eso no es oración. 그건 이종교에서 하는 중언부언인 겁니다. Son repeticiones que hacen iglesias, digamos, que son ajenas, afuera del mundo. 여기 하나님이 원하는 게 뭐냐면 13절에 Lo que Dios quiere es lo que aquí dice en el versículo 13. 너희가 전심으로 나를 찾고 찾으면 나를 만나리라. Y me buscaréis y me hallaréis porque me buscaréis de todo vuestro 여기 corazón. 전심이에요, 전심. De todo vuestro corazón. 그러니까 하나님이 원하는 건 전심입니다. Lo que Dios quiere es que salga de todo nuestro corazón. 입단은 다 토했어요. 뭐 전심에 Jefté, 들어간 겁니다. de todo su corazón dijo todas las palabras a Dios. 자, 이 성경을 누가 깨닫고 누가 묵상할 수 있습니까? 마음이 들어간 사람, 마음이 들어간 ¿Quién 사람. es la persona que puede leer y entender la Biblia? La persona que pone su corazón en esto. 그래 이스라엘 백성들에게 하나님이 이 책을 딱 얻어 내가 봉하겠다 하면서 책을 닫아버렸습니다. 이스라엘 백성들. Un día Dios le dijo al pueblo de Israel que Dios iba a cerrar la puerta y iba a sellar esta Biblia. 왜? 마음이 빠져 있으니까. ¿Por qué iba a sellarlo? Porque en ellos no estaba el 자, corazón 보십시오. puesto. 내가 하나님을 경외하는 마음이 싹 빠진 채 성경 읽어보시면 안 들어옵니다. Ustedes vean que oran, están leyendo la Biblia un día, pero no tienen temor de Dios y sin temor leen la Biblia, no lo van a entender. 마음에 형제자매에 불만이 있고 원망이 있고 비판하는 마음으로 탁 들어보죠. 안 보여요, 안 Si 보여. tienen corazón de juzgar y criticar y odiar a los hermanos y lean la Biblia, no lo van a entender. 어떤 사람 교회를 판단하는 마음이 있습니다. 그 마음으로 교회에 딱 와서 설교 들어보죠. 안 들려요, 안 들려. Una persona que tiene ahí ese juicio contra la iglesia, viene a la iglesia, escucha una predicación, no le va a entrar. 그 마음에 전심이 빠져있기 때문인 거예요. ¿Por qué? Ahí le falta el corazón de esa persona. 자, 하나님은 전심이 있을 때 은혜를 주십니다. Cuando uno pone del corazón de uno, Dios pone la gracia ahí. 자, 내일 모레 여기서 생활 집회를 합니다. Mañana, pasado mañana, vamos a tener seminario de vida cristiana 자, aquí. 여기 서부 교회가 같이 하는 거예요. Todas las iglesias de Costa Oeste van a reunirse. 다 오실 거죠? Van a venir todos, ¿no? 몰라요? ¿No sabían? 안 온다고요? No, no. Algunos no. 그 시간에 뭐 하겠습니까? Y si uno no viene, ¿qué harán en esa hora? 육신의 휴식도 있지만 주님이 큰 대회를 준비할 때는 오셔야 돼요. Aunque obviamente algunos reposarán su carne, pero sin embargo esto es un plan que Dios ha puesto para darnos la gracia a nosotros. 다윗이 그랬습니다. 내가 대회 중에 은혜를 선포하노라 그랬습니다. Por eso David también dijo que él aclamaba a Dios en toda la congregación. 10명이 모일 때하고 100명이 모일 때하고 200명이 모일 때가 틀린 겁니다. Por eso es diferente cuando hay 10 congregados, cuando hay 100 y cuando hay 1000. 그 구원받은 사람들이 200명의 자녀가 모일 때 300명이 모일 때 하나님 주시는 은혜는 다른 거예요. Cuando se reúnen 200, 300 personas, hijos de Dios, es diferente la gracia que Dios llena dentro de ellos. 그래서 그 다 모일 때 전심으로 내가 여호와께 듣겠나이다 이렇게 오면 주님이 정말 다 주십니다. Y 그래서 cuando todos están reunidos y de corazón puesto ahí en ese lugar, Dios es cuando llena más de abundancia la gracia. 이 성경에는 하나님의 마음이 들어가 있습니다. Porque en esta Biblia contiene el corazón de Dios. 여기엔 그리스도의 피가 발려 있습니다. Aquí está pintada con la sangre de Cristo. 하나님의
생명이 들어가 있어요. Está la vida de Dios aquí adentro. 그리스도가 세상에 오셔서 피를 흘려서 만든 책입니다. Es un libro que fue creada porque Dios derramó la sangre de Jesucristo y está aquí puesta la sangre. 그 피가 우리에게 들어왔습니다. Y esa sangre ahora está en 그 nosotros. 영생을 얻은 거예요. Y obtuvimos la vida eterna. 자, 우리가 하나님을 섬길 때 어떻게 섬겨야 ¿Y 됩니까? cómo tenemos que entonces servir a Dios? 예수님이 딱 계명을 두 가지로 얘기했습니다. Jesucristo dio dos mandamientos. 네 하나님을 마음과 뜻과 정성과 목숨을 들어가서 섬기라 그랬습니다. Que tenemos que servir y amar a Dios de todo nuestro corazón, de toda nuestra mente y alma. 뭡니까? 전심으로. ¿Qué significa eso en una palabra? De todo el corazón. 주님 원하는 게 전심인 거예요. Dios quiere eso de todo corazón. 그게 마음에 들어가야 이 성경이 양식이 되는 겁니다. Cuando uno de todo corazón lee la Biblia, se hace alimento para uno. 주일에 오는 것도 전심이 돼야 양식이 되는 거예요. Cuando de todo corazón uno viene a escuchar, se hace alimento de la palabra que escucha. 전심으로 되면 하나님이 주신다 그랬습니다. Cuando uno de corazón lo busca, Dios dijo que Él lo iba a dar. 자, 마지막으로 입다 한번 큰 Vamos 사건 a 한번 보겠습니다. volver a Jefté. Jueces. 사사기 11장 Jueces 11, 30절. versículo 30. (11장) 30절. 11:30. 그가 여호와께 소원하여 가로되 주께서 과연 암몬 자손을 내 손에 붙이시면. Y Jefté hizo voto a Jehová diciendo, si entregares a los amonitas en mis manos. 자, 무슨 얘기냐면 지금 암몬 대군이 엄청나게 군대가 들어오는 겁니다. 이제 자기가 딱 보니까 우리 다 죽게 생겼다 딱 판단한 거예요. Él vio a 장군들에서. todo ejército de los amonitas que era más fuerte que ellos y dijo, vamos a morir. 너무너무 강한 겁니다. 암몬 대군이. Porque ese ejército era mucho más poderoso y fuerte. 그래서 얘기했습니다. 이거는 내 힘으로 우리 힘으로 백성들 절대 못 이기는 겁니다. Por eso él está diciendo que él con su fuerza, con la fuerza de su ejército, no podía vencer a ellos. 정말 하나님이 도와주셔야 됩니다. Que Dios de verdad tiene que ayudarnos. 그리고 하지 말아야 될 소원을 내버립니다. Y hace un voto que no debía haber hecho. 31절. Versículo 31. 내가 암몬 자손에게서 평안히 돌아올 때, 즉 전쟁을 다 이기고 승리하고 돌아온다는 거예요. Cualquiera que salía de las puertas de mi casa recibe cuando regrese victorioso, que cuando regrese con la victoria, 누구든지 내 집 문에서 나와서 나를 영접하는 자는 그를 여호와께 돌릴 것이다. cuando regrese victorioso los amonitas será de Jehová y lo ofreceré en holocausto. 내가 그를 번제로 드리겠나이다. Dijo, y lo ofreceré en holocausto. 야, 이 끔찍한 소원을 한 겁니다. Hizo un voto que en realidad da miedo escucharlo. 왜 그러냐면 이 당시의 분위기가 하나님을 섬기는 자기 소견대로 섬긴 거예요. 자기 소견대로. En ese tiempo la gente estaba sirviendo a Dios, cada uno como bien le parecía servir a Dios. 이것은 절대로 하나님이 원하는 소원이 아니었습니다. Pero obviamente este voto que hizo Jefté no era el voto que Dios hubiera querido. 그런데 이 자기 마음대로 생각을 해서 사람을 번제로 드리겠다 이렇게 소원을 해버린 거예요. Pero él, lo que él sintió a su manera, hizo ese voto entregando a su hija. 다만 입다가 마음에서 뭘 생각했을까요? Pero Jefté, ¿qué habrá pensado en su corazón en esta situación? 이제 잠시 후면 자기 식구들부터 해서 백성부터 해서 다 암몬 자손의 칼에 다 죽게 되는 걸 딱 생각한 겁니다. Jefté sabía que si no hacía un voto hacia ante Dios, que toda la gente iba a ser asesinada porque iban a morir. 야, 이제 다 죽겠구나. Y él está orando, todos van a morir. 차라리 이렇게 죽을 바에는 우리 집안 식구 한 명이라도 죽어서 다 나머지 사는 게 낫겠다. Que quizás sea mejor que yo haga este voto y que una persona que salga de mi casa sea la que muera y que viva todo el pueblo. 그래서 누가 하나 죽더라도 나머지 민족이 다 사는 게 낫겠다. 그렇게 하는 게 낫겠다. Por eso él 이렇게 hizo 얘기한 ese 거예요. voto porque pensó que era mejor que morir una persona y que toda la gente 그래서 luego sea salva. 하나님 이거 도저히 못 이깁니다. 제가. Por eso él está pidiendo al Señor, Señor, yo no puedo vencer esta 근데 guerra. 하나님 정말 살려주시고 우리 백성들 살려주시면 내가 우리 집안 식구 한 명 잡아서 번제로 드리겠습니다. Pero yo sé que si tú nos haces vencer en esta guerra y salvas a tu pueblo, la primera persona que salga de mi casa, lo daré en holocausto. 이런 일 역사에 있습니까? 없습니까? Esto en la historia del mundo ocurrió o no también. 어? 멕시코 역사에 있어요? En la historia de México, 어? 한국에 있습니다. en Corea también lo hubo. 계백 장군이 있었습니다. Quebec se llamaba el comandante, el general, 자, 계백 장군이 이제 전쟁에 나가게 되었습니다. y él fue a una guerra. 자, 저 연합군이 쳐들어오는 거예요. Y estaba todo el enemigo que estaban atacando. 근데 딱 보니까 이건 하면 지는 거예요. Él ya veía que si participaban en esa guerra, iban a morir. 그래서 자기 식구들이 포로로 잡혀서 비참하게 되는 것보다 Y él 내가 prefirió, 죽기 살기로 나가 싸우겠다 그렇게 얘기를 y 합니다. él prefirió que antes que toda su familia sea llevado cautivo, que él vaya y luche por el pueblo. 근데 먼저는 누구냐? 자기 식구를 자기 손으로 죽입니다. Pero ¿qué hace primero? Entonces él mata primero a su familia con su mano. 실제 그랬습니다. De verdad.
그리고 나가서 자기도 나라를 위해 죽겠다고 비참하게 싸우다가 비참하게 죽어버립니다. Mata primero a su familia y luego va a la guerra y así él pelea hasta morir. 그 장군의 마음이 위대하다 그래서 한국에서 이게 탁 이렇게 장군으로 En 세워놨습니다. Corea pusieron, lo tomaron como un hombre grande, el corazón que tuvo esta persona de haber sacrificado para luchar en esa guerra. 그 마음이 그 나라를 살리겠다는 그 마음이 대단했다고 그랬습니다. Porque el corazón de querer salvar a la nación fue lo grande para... Como él lo deseó, venció en la guerra Jefté aquí 다 칩니다. y mata a todos los amonitas. 33절. Versículo 33. 아로엘레스부터 밑단에 이르기까지 20성읍을 치고 Él venció 또 아벨 그라민까지 크게 도륙하니 y hasta la vega de las viñas los derrotó con muy grande estrago. 이에 암몬 자손이 이스라엘 자손 앞에 항복하였더라. Así fueron sometidos los amonitas por los hijos de Israel. 그리고 이제 하나님 감사합니다. 이제 돌아오는 거예요. Y vuelve con el gozo a Dios. 돌아오는데 이제 일이 생깁니다. Y luego viene el problema. 입다가 미스바에 돌아와 자기 집에 이를 때 그 딸이 소고를 잡고 춤추며 나와서 영접하니 이는 그의 무남동이라. Entonces volvió Jefté a Mizpa a su casa y aquí su hija que salía a recibirle con panderos y danzas y era sola. 기분이 어땠을까요? ¿Cómo se habrá sentido él? 하나님 앞에 소원을 했습니다. Hizo el voto ante Dios. 근데 자기의 무남동이에요. Pero era su única hija. 입다가 나이가 어디서 얻은 외동 딸입니다. Lo más probable es que lo haya tenido a una edad mayor y era la única hija que 아마 tenía. 입다에게는 자기가 첩의 그 기생의 자식으로 태어난 자기 딸이 너무너무 귀하했을 겁니다. Como él, la 잘 통하는 그런 딸이었을 y 겁니다. quizás era la hija con la que mejor comunicación tenía. 이제 죽게 생긴 거예요. Y ya estaba por morir. 그리고 웁니다. Y él llora. 5절, Versículo 35절. 35. 입다가 이를 보고 자기 옷을 찌르며 가는데 슬프다 내 딸이여. Y cuando él la vio, rompió sus vestidos diciendo, ay, hija mía, 나로 참담케 하는 자요. en verdad me has abatido. 나를 괴롭게 하는 자 중에 Y 하나로다. tú misma has venido a ser causa 아마 de 이 mi 얘기하면서 dolor. 막 울었을 겁니다. Seguramente lloró mucho diciendo estas palabras. 내가 여호와를 향하여 입을 열으리 능히 돌이키지 못하리라. Porque le he dado palabra a Jehová y no podré retractarme. 자기 인생 중에 제일 슬펐을 겁니다. Seguramente fue la vida, el momento más triste de su vida. 자, 근데 여기서 입다의 딸이 동일한 믿음을 가졌습니다. Pero la hija de Jefté tuvo la misma fe que su padre. 딸이 그에게 이르되 내 아버지께서 여호와를 향하여 입을 여셨으니 Ella entonces le respondió, Padre mío, si le has dado palabra a Jehová, 여기 여호와를 향하여 입을 여신 거 아닙니까? 하늘. y le dijo, si le has dado palabra a Jehová, si lo has dicho a Jehová, 아버지 입에서 내 말씀대로 내게 행하소서. haz de mí conforme a lo que prometiste, 여호와께서 아버지를 위하여 아버지 대적 암몬 자손에게 원수를 ya 갚으셨습니다. que Jehová ha hecho venganza en tus enemigos, los hijos de Amón. 그리고 딸도 순순하게 죽었어요. Y así ella obedeció y murió. 이 딸의 마음은 또 뭡니까? ¿Qué significará este corazón de esta hija? 하나님이 왜 이걸 썼을까요? ¿Por qué Dios escribió esta historia aquí? 이 딸도 믿음이 있었습니다. La hija también tuvo fe. 그 선택은 잘못했지만은 하나님 보실 때 믿음이 있었던 거예요. Obviamente el voto que hizo no fue la adecuada, pero sin embargo en ella también estaba la fe. 이 선택은 잘못됐습니다. 서원은 잘못됐습니다. 근데 일본- 하나님이 보시기에 아름다운 건 뭐냐면 이들이 가진 믿음이었습니다. La fe, o sea, el voto que hizo, sin embargo, no fue la correcta ante los ojos de Dios, pero sin embargo, lo que vio como hermoso fue la fe de ellos dos. 비록 합당치 않은 서원을 하고 이 딸은 일찍 죽었습니다. Obviamente por ese voto incorrecto que hizo, obviamente su hija murió en una edad joven. 이 딸이 지금 천국에 있을까요, 없을까요? ¿Esta hija estará en el cielo ahora o no? 네, 천국에 가 Sí 있습니다. está, 입다와 같이. con Jefté. 그때 헤어졌지만 분명히 하나님은 이들을 천국으로 데려갔습니다. Obviamente en ese tiempo se separaron, pero luego cuando se fue al cielo se juntaron 근데 왜 seguramente. 하나님이 이런 얘기를 여기 써놨을까? 한번 또 Pero 생각해 ¿por 보겠습니다. qué Dios escribió esta historia en la Biblia? 자, 이런 거는 성경에 다른 데도 나와요. Historia parecida así menciona en otra parte de la Biblia también. 하나님이 얘기한 게 있습니다. 아브라함에게 명령을 내립니다. Dios le da una orden a Abraham, 네 자식을 번제로 바쳐라. que ofrezca como holocausto a su hijo. 뭘 보고 싶습니까?
믿음을 보고 싶은 거예요. Lo que quería Dios ver en eso era la fe de 그래서 Abraham. 아브라함이 진짜 자식을 바치려고 딱 죽이려고 했습니다. Por eso Abraham estaba a punto de matar a su hijo. 그래서 칼을 잡고 아들을 죽이려고 했습니다. Tenía la espada y estaba a punto de matarlo. 그때 하나님이 얘기했죠. Y ahí Dios le dijo, 아브라함아 그만해라. Abraham, basta, le dijo. 내가 너를 봤다. Yo he visto tu fe. 그리고 나서 그 이삭이 자기가 죽을다 그랬습니다. Isaac sabía que iba a morir. 근데 번제할 어린 양은 그럼 누굽니까? 누구? 이렇게 물어보는 거예요. Isaac, cuando estaba en camino yendo ahí para el holocausto, le preguntó quién iba a hacer la ofrenda. 그 정말 번제할 어린 양은 누가 준비합니까? ¿Quién va a preparar ese cordero? Le dijo. 그 아브라함이 준비했잖아요, 마음으로. Abraham en su corazón ya sabía que era él quien lo había 그 얘기 preparado. 뭡니까? 훗날 어린 양은 하나님께서 준비하시겠다는 겁니다. Esa era la imagen de qué? Que en un postrer, en un futuro, Dios iba a preparar el verdadero cordero por nosotros. 그러니까 아브라함도 구원을 받았습니다. Abraham también era alguien salvo. 아브라함도 생각한 게 있습니다. Abraham también pensó 자기를 자식을 죽이는 게 얼마나 힘든지를 알아낸 de qué 거예요. tan cruel es matar a su propio hijo. 그리고 입다도 생각했습니다. Y también Jefté pensó, 자기 자식을 죽이는 게 세상에서 가장 슬프다는 걸 알아낸 qué 거예요. tan cruel, qué tan triste es matar a su hija. 근데 이들은 구원을 받았습니다. Pero ellos fueron salvos. 뭘로 구원 받았습니까? ¿Con qué? 들은 거예요. Por el oír. 하나님의 계획을 들은 겁니다. Oyeron el plan de Dios. 내가 이 세상의 죄악을 내가 너희를 구원하겠다는 계획을 들은 겁니다. Oyeron el plan de que Dios iba a mandar el verdadero cordero para matar y salvar a los pecadores. 그 이사야서 53장을 들었을 겁니다. Seguramente escucharon palabras de Isaías 53, 우리의 죄를 인하여 누군가 죽는다는 걸 들은 de que 거예요. por nuestros pecados alguien iba a morir. 그 마음을 헤렸을 겁니다, 분명히. Seguramente él tuvo en cuenta esas palabras. 아, 그게 하나님의 마음이겠구나. A que ese es el corazón de Dios. 그 하나님의 마음이 얼마나 그 슬픈 것인지를 생각했던 겁니다. Pensó en el corazón de Dios qué tan cruel y qué tan tristeza hubiera sentido Dios también por nosotros. 이들은 뭐에 탐내냐? 입다는 비록 이렇게 잘못했지만은 하나님의 마음을 알게 된 겁니다, 여기서. Jefté, aunque tomó la decisión incorrecta de hacer ese voto, pero sin embargo a través de esto conoció el corazón de Dios. 요한복음 11장. Vamos a buscar en San Juan capítulo 12. 11장 50절. 11 versículo 50. 요한복음 11장 50절. San Juan 11, 50. 이게 제사장이 하나님의 감동으로 얘기한 겁니다. El sacerdote, inspirado por el Espíritu de Dios, habló estas palabras. 11장 50절. San Juan 11, 50. 같이 읽겠습니다. 11장 Leemos 50절. juntos. 요한복음 11장 50절. San Juan 11, 50. 같이 읽겠습니다. Leemos juntos. 한 사람이 백성을 위하여 죽어서 온 민족이 망하지 않게 되는 것이 너희에게 유익한 줄을 생각지 아니하노다 하였으니. 자, 여기 대제사장이 하나님의 감동으로 딱 얘기한 겁니다. El sumo sacerdote, inspirado por el Espíritu de Dios, dijo estas palabras. 아, 한 사람이 백성을 위하여 죽어서 Que un hombre muera por el pueblo 온 민족이 망하지 않게 되는 것이 y no que toda la nación perezca. 이 하나님의 계획이에요. Ese era el plan de Dios. 누굽니까, 한 사람? ¿Quién es ese hombre? 한 사람 누굽니까? ¿Quién es ese hombre aquí? 예수 그리스도입니다. Jesucristo. 그 구약의 하나님이 인간의 몸을 입고 오신 거예요. Ese Dios que habla en el Antiguo Testamento vino como hombre a este Nuevo 그 여호와께서 Testamento. 얘기했습니다. Y Jehová ha dicho, 내가 장차 임마누엘이 되겠다. 내가 사람들과 함께 하겠다. que Él estará con los hombres como Emmanuel dijo. 그리고 오셨어요. Y vino a este mundo. 그리고 내가 목숨을 버리노라 그렇게 Y Él 얘기했습니다. dijo, y yo dejo mi vida. 그리고 죽었습니다. Entregó mi vida, dijo, 목적은 y 하나입니다. murió. 온 민족이 망하지 않게 되는 ¿Y 거다. cuál fue el objetivo? Para que toda la nación no perezca. 그게 하나님의 마음입니다. Ese es el corazón de Dios. 그 얼마나 슬펐겠습니까, 솔직히. Imaginen el dolor que él le hubiera sentido 그래서 예수님이 entregando a 내 su 마음이 hijo. 슬프다 그랬습니다. Por eso Jesucristo ha dicho que él estaba triste. 그러나 나는 버리노라. Pero dijo, pero yo entrego mi vida. 여기서 입다는 그 하나님의 마음을 조금 이해한 거예요. Por medio de esta experiencia, Jefté conoció algo del corazón de Dios. 아브라함도 하나님의 마음을 조금 이해한 겁니다. Abraham también conoció algo de ese corazón de Dios. 우리가 자식을 키웁니다. 희생을 합니다. Nosotros criamos hijos, sacrificamos por los hijos. 자식을 키우기 위해서 수고를 하고 얼마나 희생을 합니까? ¿Cuánto es el trabajo, el sufrimiento que uno padece por los hijos también? 근데 그 자식이 죽었다. Pero el hijo muere. 그거는 상상할 수 없는 고통인 거예요. Es un dolor que una madre no puede imaginar. 우리 지난번에 어떤 자매님이 있습니다. 아이가 이렇게 가다 조금 사고가 났어요. 피가 이렇게 흘렀습니다.
La vez pasada, el domingo pasado, hubo un accidente, un niño que se lastimó y estaba sangrando aquí. 그때 자매님이 순간적으로 고함을 꽉 지르는 걸 제가 La 봤습니다. hermana en ese momento estaba a los gritos yendo hacia el hijo. Dijo, hijo, le dijo. 그 보성적으로 나오는 거예요. Es algo que sale de adentro. 그래서 하나님이 그런 일을 하신 겁니다. 우리를 위해서. Ese fue el trabajo que Dios ha hecho por nosotros. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 De tal manera amó Dios al mundo, 독생자를 주셨으니 que entregó a su Hijo unigénito, 이는 많은 사람이 구원을 얻게 하려 함이니라. para que toda la gente reciba la salvación. 우리는 그 하나님의 희생으로 구원을 Y 받았습니다. por ese sacrificio de Jesucristo fuimos salvos. 그 우리 영혼 속에 뭐가 있느냐? 그리스도의 피가 우리 영혼 속에 흐르는 ¿Y 거예요. qué hay en nuestro espíritu? La sangre de Jesucristo que corre dentro de nosotros. 우리는 하나님의 마음을 다 알 수 없지만 하나님의 사랑이 이 속에 있는 겁니다. Nosotros no podemos conocer en totalidad el corazón de Dios, pero el amor de Dios está en nosotros. 그의 성령이 우리에게 넘쳐서 하나님의 사랑이 우리에게 부어진 겁니다. Y por eso el Espíritu Santo es quien derrama en abundancia el amor de Dios en nosotros. 그래서 남은 생은 하나님을 섬기는 마음이 생기는 거예요. Por eso, después de recibir la salvación, uno quiere entregar toda la vida de uno con todo el corazón para servir a Dios. 그래서 그 하나님의 사랑이 있기 때문에 우리도 다른 영혼을 위해서 수고하는 거예요. Y como amamos, tenemos el amor de Dios, por eso podemos trabajar para salvar a otras almas. 뭐라 그래도 참는 겁니다. 믿음으로. Que aunque a nadie nos esté obligando, uno mismo está buscando esas almas. 독생자를 죽이기까지 희생한 그 사랑이 우리 속에 있기 때문에 ¿Por qué? 그래요. Porque ese amor de haber entregado a su Hijo unigénito, ese amor está en nosotros. 그래서 해산의 수고를 해서 영혼들이 태어난 걸 보게 되는 Y 겁니다. uno ve que dando dolor de parto, sufriendo dolor de parto, reciben la salvación nuevas 그 personas. 십자가의 피가 통해서 한 사람들의 영혼들이 태어난 걸 보면서 동일하게 우리도 같이 희생하는 마음이 Y uno 생기는 거예요. también, uno sacrifica para que un alma vuelva a nacer nuevo. 그리고 구원받은 사람을 섬기고 이제 교회를 섬기는 일을 하는 거예요. Y luego después de recibir la salvación, uno sirve a los hermanos y sirve a la iglesia. 우리도 이따 같은 믿음이 있습니다. También nosotros está la fe de Jefté, 아멘? 우리도 구원받았지 않습니까? porque fuimos salvos también. 내가 어려운 일이라도 어떤 코스를 통과하더라도 하나님이 함께 하시면 넉넉히 이길 수 있다. Y no 우리는 이길 수 있습니다. importa qué situación yo esté pasando, qué dificultades tenga en este momento, sabemos que con la fe y la vista puesta en Dios podemos vencer eso. 여기서도 우리 상담을 했고 저쪽 LA에서도 상담을 했습니다. 집회를 했습니다. Hubo seminario en toda la semana pasada, allá en Los Ángeles, como aquí también como en consejería 몇 tuvimos 형제자매 일주일 seminario. 내내 왔다 갔다 했습니다. Hubo algunos que toda la semana estuvieron los hermanos yendo y viniendo de Los Ángeles. 복음에 참여하기 위한 거예요. ¿Por qué lo hicieron? Para participar en el 그 Evangelio. 다 희생인 거예요. Todo eso es sacrificio. 말을 하면서 목이 다 쉬었습니다. Obviamente muchos, los predicadores, los pastores, 그런데 quedaron sin voz de tanto 그런데 hablar. 그런 후손을 튀고서 몇 명이 태어나는 거예요. Pero sin embargo, por medio de ese sacrificio, la gente recibe la salvación. 그거는 왜 그렇게 하느냐? ¿Y pero por qué uno hace eso? 나를 위해서 누가 죽었기 때문에 그런 거예요. Porque alguien primero murió por mí. 나를 위해서 누군가 피를 다 흘리고 죽었기 Porque 때문에 alguien primero derramó la sangre por mí. 그 상글이 들어왔기 때문에 그렇습니다. Y porque ese amor está en mí, por eso lo hago. 내일 모레 우리 동일한 거듭난 사람들이 다 같이 모입니다. Mañana, pasado mañana, tenemos la seminario de vida cristiana para estar todos. 그 멀리서 오는 이유는 딱 하나입니다. 우리들 속에 그리스도의 피가 있기 때문인 겁니다. Y muchos vienen de otras ciudades de lejos. ¿Por qué? Porque en ellos también está esa misma sangre de Cristo. 우리는 다 같은 시민권자이기 때문에 그렇습니다. Porque todos somos los mismos ciudadanos de Cristo. 같은 성령을 받았고 같은 소망인 거예요. Tenemos la misma esperanza, recibimos el mismo Espíritu Santo. 입다의 믿음이 우리에게도 있습니다. Y la fe de Jefté está en 그 nosotros 입다의 también. 딸이 가진 믿음도 우리에게 있습니다. Y también la fe de la hija de Jefté está en nosotros. 우리 다 같은 시민권이에요. Todos somos los mismos ciudadanos. 그래서 우리도 여호와께 마음을 토하고 여호와께 은혜를 구하는 겁니다. Por eso nosotros también tenemos que sacar todas nuestras palabras de nuestro corazón y hablarlo a Dios y pedir a Dios. 다만 전심이 들어가야 돼요. Lo importante es cuando uno pide a Dios que salga del corazón. 그 전심이 되면 마음의 예산을 잡고 오셔야 됩니다. Para que realmente salga del corazón continuamente 그래서 uno tiene que estar cerca de la palabra. 내일 모레 특별한 집회를 합니다. Mañana y pasado va a haber un seminario especial. 그래서 예산 잡고 다 오시길 Por eso 바랍니다. les pido que puedan calcular, hagan bien sus planes para poder asistir. 아멘. 네, 전심으로 참여하시길 Les 바라겠습니다. pido que de todo corazón puedan estar asistiendo. 기도하겠습니다. Vamos a orar. 주님 감사합니다. Señor, gracias. 우리를 위해서 십자가에 흘린 피로 우리의 영원한 죄와 형벌을 사해 주셨습니다. Porque has derramado la sangre por nosotros, nos has perdonado para siempre y nos has dado la vida eterna. 그 피와 사랑에 정말 감사와 찬송을 드립니다. Y te alabamos y te damos gracias por toda esa sangre que has derramado por 그리고 nosotros. 주님 만날 때까지 믿음으로 살기를 또한 바랍니다. Y también te pedimos, Señor, que podamos vivir en la fe hasta que tú vengas. 우리 중에 슬픈 환경을 잃은 형제자매님들 있습니다. Sabemos que hay muchos hermanos que están pasando por momentos muy difíciles. 우리 중에 병으로 힘들어하는 형제자매들도 있습니다. Y hermanos que también están padeciendo por enfermedades. 믿음으로 이길 수 있도록
이기도록 위로해 주시옵소서. Consuélalos para que con la fe puedan vencer. 그리고 이곳에서 내일 모레 정말 성도들이 연합하여 특별한 그리스도의 생활 집회를 합니다. Y luego mañana, pasado mañana, vamos a tener la vida cristiana de todos los hermanos. 귀한 은혜를 예비하시고 우리가 전심으로 여호와 앞에 모일 수 있게 역사해 주십시오. Te pedimos que prepares todo esto en adelantado y que nos llenes de gracia a cada uno de nosotros. 그리고 새로 구원받은 식구들 더욱 주님 앞에 바르게 살게 인도해 주옵소서. Y guíalos para que todos los que recién nacido de nuevo puedan seguir creciendo correctamente en 그리고 la fe. 이뤄져가는 영혼들에게 같이 복음을 전할 수 있기를 또한 Y 바라옵니다. también deseamos seguir predicando el Evangelio a las almas perdidas. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Oramos en el nombre de Jesucristo. 아멘. Amén.